Yen wɔ cɔl, kuɔn ŋot wei. So, na nɔŋ kɔc kuɔn ŋot wei, ku dït amath. Okay. Na cïn kɔc kuɔn. Okay. Kalas, ke yen wok tueŋ. Yen abuk lieu thok ënɔ. Raan dït abuk ŋiɛc ënɔ. Yïn cɔk bï a piŋ. Okay. Wïc ke ba piŋ ëbɛ̈n. Yen abuk lieu thok ëlɔŋ. Raan dït abuk yen lɔŋ. Ku buk jäl lɔ, ku buk la tueŋ. Akuac ëbɛ̈n ca muɔ̈th. Amen. Ita welcome ya, ku yïn bï lɛn cë, yok pɛn ë dië. Yok thuɔ̈u wan math. Nun ya dun. Awun nɔn thar. Wek kaman. Kë loi ku bï wa wek cɔɔl, wek bɛ̈n në ŋɔ̈k. Ë bï mat lɔ̈ŋ. Ku bï raan ë kuc mony Ajak guɔ̈p, bï ŋiɛ̈n manë. Wei. Yen yen ke cɔɔl wek week, wɔ wek. Bäk bɛ̈n panda, bäk bï lɔ̈ŋ wɔɔk. Aye kë tɔ̈ ke wɔɔk. Ke lɔ̈ŋda bï ja tɔ̈. Na tɔ̈ kën wek, wek kɔc kɔc ka ya ŋïn de wek, wek nɛn ciɛk, ku yak melɛn ciɛk. Ku ya kök ciɛk, ciɛk kac wek nïm cam ë nyan wën. Amen. Amen. Wa je kun ke. Ke wɔ wek cɔl bäk bɛ̈n. Kënë rou, wɔ wek tueŋ ë juɛ̈ɛ̈r alɔ Kakuma. An, Anyanya cï atɔ̈ Kakuma. Dhiɔ̈k kua akën cuet. Wɔ cïn alɔ thok. Raan gɔ̈ɔ̈r cï riɔ̈c alë cï kën ade kɔ̈k pan Ajak, acïn bï yɔŋ ku alɔ ɛn kɛ̈lɛ. Acie cu yïn baai. Ë löŋdan cieŋ ke nɔŋ tiɛ̈n ë kuany cök thïn. Ku wuɔ̈r ke wek kɔc bɛ̈n bɛ̈n we nyith keek. Cïn raan baai ku. Ku acïn raan ye luel alɔ ŋɛk yïn mec naŋ nya, bä ke nyam yïn arëët. So kën kënë, ë bäk bɛ̈n na wɔ buk mat. Ku nyan piɛth cä yen wɔ ke we atiit, kaar bä lec wenïïm ënë. Wɔ ke wɔ röör, cä thiik, ku jiël thiik, ke luel amuny të cie moc. Ŋö tïŋ lɔ bɛ a jäl ɛŋë? Tiŋ ë jiël jäl dɛ cï Gäräŋ mɛn ë päl en, ku cï Gäräŋ mɛn ë cop en. Alɛ cɛn a jaya, man cï gam, buk le run cie tik bɛ̈n bei thïn. Ai, nyan de ka luel, ai, run tï, cï lɔ thïn. Däŋ piɔ̈nden aye wok jäl kɔɔr, buk jäl lɔ̈ŋ në yen, në nyin Nhialic, ke bï wään kën mɛn a yɔm në köölë. Amen. Buk cï bɛ̈n wek ma kuany wek. So kën kën yen ke cal ɛn wek. Mony nyanduɔ̈n man yen Gäräŋ mɛn kök. Aya baar. Man kun aliu. Ake panden jël man cɔl Biaar, Biaar mɛn ë bɛ̈n wäär në wä lui. Aca, ë jäl ë dhuk Sudan. But acï wä wɛn muɔ̈th ë dhiëu wan maath. Acï ŋö man na wek ba lɔ piny cuk ca jäl. Cï ka ciɛ̈n pïïrdiɛ̈, acä guɔ cɔl Junub. Ke we muɔ̈ɔ̈th piɔ̈nde ëbɛ̈n. Gäräŋ mɛn yen ka bï jäl bɛ̈n, ba nyuɔ̈th week, ke wek kɔ̈k Makuac, bäk ŋën, wuɔ̈r ke thok ëbɛ̈n, Dɛɛr, ku Adumɔɔr, ku Ater, ku Koc, Makuac wa ye. Makuac wa ye. Makuac wa ye. Ye Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Kɔn cuɔl. Yen ke mony Ajak ënë. Cuɔl Jɔn Gäräŋ mɛn kök. Cï diɔ̈k. Ke mony Ajak ënë. Man yen, abï jäl anyi. Caŋ yen. Anyam rɛɛr, anyam rɛɛr. Makuei nɔm ku pan akim. Makuei nɔm ku lai lel. Makuei amiar tueŋ aka jir nyan many kir. Aloi bor atia atia cï liŋ lel. Acï liŋ atia. Aca kek lec. ye diëëu ye. Ana jɔ ben ma guac ke gërëm. Raan rin yïn Wä Jɔŋ Lajik. Amen. Yen mony nya ca tïŋ. So, ku acuk ja jɔl anyuc. Yen abï ja bal duɔl amar. Ku kam thiɔ̈u ba guɔ tïŋ aca tïŋ. Yen. So, aca piŋ juëc cïn ë juëc ëbɛ̈n. Taban kï bï wɔ ba yen kï cɔl. So, ku aca bï lɔn luel yen a kɔc cïk ya bɛ̈n. Ke ke ya thiëëc nyääŋ piny. So, ayï dhil yɔ̈ɔ̈k thiëëc ba nyääŋ piny paan ë kun rin kun Wä Jɔŋ Lajik. So, buk them buk lɔ̈ŋ. Ago paandan, wɔ bɛ̈n ba ɛn, ago döŋ athëër rin kun Wä Jɔŋ Lajik. So, taban wäär, maybe alɔ piŋ wäär ke nyan nuɔn tɔ̈në, but acie raan kuc paan ë tɔ̈ nɔm. So, but nyin ëkööl acï raan nyin, alɔ raan bɛ̈n miäk kööl, ka buk nyuc, ku le jök le bei. So, kënë aye wo cɔɔl ëkööl, na raan kuc paan Ajak kööl, ken ke paan Ajak kööl. So, kënë ke paan Ajak, Ajak. So, I think aca dhil nyic bän, na be raan ba bɛ̈n miäk ke tek tëtï, ka le ku tek ënë bɔ̈ ku nyuc miäk ku cï leŋ amääth ku yen ku bei. An rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Yen raan ba cɔɔl mɛn, bï nɔŋ wɛ̈t thïn ku cuar, ë raan Baidït. Mama Rebecca Pini Nyɔk, yen ka ba cɔɔl bɛ̈n. Makuac, yïn ca muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ai, cïn të jiël wɔ wacin bɛ dɔm. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ba ye kë lei, ake këriëëc ëbɛ̈n ë wɔ guɔ̈p. Aman ë të cï kamduɔ̈n guɔ̈r piny, ke ke mac cï ke nyïn acï jai, kɔc naŋ amara. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Të cuk lääu ake të cuk röt jal guɔ ciim wadhia. Yen we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Ke yen, we cuk ke loor rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ayen ke baai kënë paan Ajak. Yen we cɔl thïn, bäk bä ŋëm. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen wun cɔl dït dït, ë wun piɛth arëët dït. Acie kë dhiamde acï wai wei. Yen acï dhiamde acï wai wei, acï kur bï ŋäth nɔm, ku ber bɛ lɔ tïtï, acï nhiaar. Aye nhiaar bï kɔn ŋïn ku, ku ba paan nyande ba ku kɔn tïŋ. Kën ë dhiam, ba kɔn bï ŋïn, ku bï jäl bɛ la cath. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Kënë paandït thekec arëët, paan cɔl dïndït. Ë paandït thekec arëët, can yen acï tïït tënë Nakuru, acï kë nyic arëët. Yen anaŋ kë cï kɔn looi, yen ë dïndït. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kënë ë miɛt piɔ̈u arëët. Ë miɛt piɔ̈u kë wɔ ë paan Bor. Paan ë cɔl wut Abɔdit, yen anhiar dhiɔmde arëët ë dïïtë. Yen wedhie we cuk ke loor, këda ë luɔɔr, bäk nyuc ë we lääu. Ba ë paan nyanduön, ku ke paanduön Bor, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ai, këda ë luɔɔr. Kɔc dït kuan ë käk Nhialic, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ai, we bï rëër we lääu, baai adït, baai adït, arëët athööc alääu rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ai, ku athööc ka yen ke piɛth ku cïn ŋa cä guɔ ŋïn. apiɛth, në rin ke Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ë tueŋ amalic ba kɔn lueel, të le wek rëër ale guɔ cï we yï guɔk arëët. So, anyɛc de lueel paan ke nyin. Ëde cä rït piny ke nyin, acuk them ku jam kën ke wäär. Ku yï bï riɛɛr tiŋ baai, ë cuk bï yɔɔr rin ke cï rɔt le man ë weekend. Taban riëk ke nyin atɔ̈ bï ye bï. Ku piny na cï bɛ̈n weekend, kek acï rɔt la të luɔi. Ku riëk ken ayï ke wan bï. Ŋa cï wok cï piaŋ mar ku le yen, acï rɔt bï lëu bäk luɔi ɣööc ënë. Ku lueel yen acïn mïkëla, abï acie jar bï abuk wala yöör ënë. So kënë atɔ̈ ya, so ma lec kënë. Wala tueŋ apiɛth. Raan ba cɔl mɛn, ë raan dït Jalë, tiŋ dït Jalë, wɛ̈t në buc cuar, mama Aŋel Biaar. Rin ke Wun Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek cuk ke loor, wek wun tɔ̈ tïŋ. Wek cuk ke loor rin ke Wun Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic kenë wek. Luel acuk ke loor kɔc kɔ̈k të wën ë ke kuöc bɔ̈ bɛ jam. Rin ke Bɛ̈ny. Paan ë paanduön. Wek jur cɔl Bor. Ajal ke we thok të, ku jal we laar ca bɛ̈n we kaman ë köölë. Ke we yuk ke jäl loor ke we wut tɔ̈ tïŋ. Ku yak paan Bor ëbɛ̈n. Ku cï nɔŋ nyin töŋ de tui ë jiëër, ku cï bɛ̈n, ku cï ke loor nyin ke Bɛ̈ny. Nhialic kenë wɔɔk. Ku bɛ mat ë köölë ke wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, anën cie paan. Ke röt duɔ̈k, ke luɔi ke ŋö, ke röt luɔi ke röt piɔ̈ɔ̈th. Yen acïn kë gɛ̈k dït ɛn buk lueel ke wɔ kɔc Jalë. Acan bɛ̈n bï wek tënë ke wek wut atëk. Ë lɔ, ke diëëk ke bɛ̈i tënë yen ke, yen we cɔɔl. Bäkë bï lɔ. Nyan thiin ë ɣɔn bï ye, ë cuk loor ke wɔ kɔc Jalë. Ku kɔc diäŋ ë jiëër ɛn kuɔn kɔ̈k yakë cuk ke cɔɔl aake tɔ̈. Ɣɔn bï ye. Ku lɛ̈ŋku. Lɔ̈ŋda ë liɛɛr ayen ke dhiëc cen ke cen, ke cuk looi. Ëkööl ë lɔ̈ŋdun yen ka lor ku na wek acan bɛ bɛ̈n, ke riric ke thiɛkic, ago na lek bɛ puɔ̈u nhiaak ke naŋ këdö. Amen. Go ya lueel akënë ɣɛɛ ater ke bï ye. Yen ke ke ya lueel aba bï lɔ̈ŋ, aca bï lueel ë thoŋ ënɔŋ kɔc ke bɔ̈ ku jɔl gɔ̈k bɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aloi käŋ ke rou man ë kööl ë gɔ̈k akën cuk ben ë ɣön ëbɛ̈n. Ke raan cï bɛ̈n ë ɣön ëbɛ̈n ater man naŋ nyande. Amen. Yen ka anyic ke cï bɛ̈n, ka ye juöör koc, ke yen ke bɛ̈n, rin ke Bɛ̈nydït. Yen an cie raan nɔŋ kë gɛ̈k dït yen ba lueel ke bï wël, yen ka kaar bɔ̈ ke looi. Ku ka cïn kë gɛ̈k buk jäl lueel akɔ̈l ë liu piny. Man cä mïth cï wun tënë wä diɛɛr wä mac ë paande. Ke ke bï wä cïn wä cɔl, yen ka bä lueel. Amen. Nhialic acïn kɔc cï bï liɛɛr ke rou, ku yï liɛɛr wä kɔc ke loor thiëëk ɣɔn. Ku bä tëric bɛ liɛɛr ka ye juöör koc ëbɛ̈n, acï rɔt bï bɛ looi. Yen wä cuk ke loor arëtic në rin ke Nhialic. Amen. Ku be mɛnh thiin bï guɔ̈p pial, bï tɔ̈ ke pial guɔ̈p mɛnh cɔl Gäräŋ Mɛɛn. Ku bï guɔ̈p pial ë adë yen nyan thiin. Ku bï manden bï ya ke pial, kɔc ke Nhialic cï bï bɛ döŋ abac. Wä cï tɔ̈ wä Jalë. Ë kë cït kënë, arëët cï tɔ̈ rɛ̈c riɛl. Man yen ë ɣɔɔc cï tik ke ya bï raan bï bɛ̈n. Ku cie ɣɔɔc bï bï jäl rëër abac. Ë na run ëbɛ̈n. Ë cieŋ akuc ë bɛ̈i ɣɔn ë tuɔɔk kam wur tïn. Ë cieŋ. Ku ke tɔŋ na bɛ̈n. Ambe jam Amerika kɔc yen ëbɛ̈n. Na ye Nhialic cï cï miööc, ke raan acï ke run ke thöl, ke cïn të tɔ̈. Yen ë Nhialic yen ka lor ku tïn awë. Nhialic duön, ke yïn ë juöör koc, yen ka lor ku yen cie raan kɔɔr ba ka juëc lueel. Ë töŋ bï wë yen ka jam ɛn. Amen. Bäkë looi, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë raan tɔ̈ ë luɔ̈ɔ̈r, yen ke ke tɔ̈ na wɔɔk. Buk we loor, ku acïn kë gɛ̈k lëu buk lueel. Ɛn ë cɔɔr aciɛl aŋën biaar ë mi kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Aywa, yen wɔ ŋot kuɔl atueŋ apiɛth. Taban wɔ kɔc tɔ̈ në bɛ̈n, acïn kë dït buk lueel. So, wɔ luɔɔr, agut raan ya cɔl bɛ̈n raan, wɔ bï a luɔɔr ëbɛ̈n. So, wɔ kɔc cï kaman ëbɛ̈n. So, yen këda miɛt piɔ̈u cï wɔ piɔ̈u miɛt, ka wɔ cï bï jam arëët. Raan ba cɔl buk loor week, ku le nyuc. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Amen. Raan ba cɔl mɛn, ë bɛ̈ny Abuɔdit. Macɔl Ayak. Bɛ̈n. Kë piny. Ani cɔl Macola, Macola Ayak. Ani mony Abuɔdit, ani mony Kol. Kë tueŋ awël kaman we cuk loor. Wa raan ë jël naka ku jël raan ë jël kiɛm muny. We cuk luɔɔr pan Garaŋ Mayen. Rin ke Bɛ̈nydït. Kë tueŋ awël kaman. Kë buk lueel wadhia ë luɔɔr loor we. Wël ba ke cɔl kaman ya de naŋa. Amen. Amen. An cï thiik në cïr. An kuɔl. Yen, an cï thiik nyan kuɔl. Yar ayök, wot aliɛr. Kony. Taban, we kaman. Wun bï a kaman. Ya Nhialic ë kɔc thii, wun yar ayök. Wun amïth kɔ̈k ke diäk. La computer wërë rɛn ye cök. Ë lon Nhialic. We kaman. Ka ca save. Pagarin folder. Lɔŋduɔn, pan Garaŋ Mayen kɔ̈k. Cï ke jarek. Ku luaar, tɛ̈dë kɔ̈k ke luel aa ke dï. Ke Garaŋ Mayen ku cï bɛ̈n. Ka naŋ kɔ̈k ke luel, ku luel yen, ku la Garaŋ le aa raan abɛ̈n miäk. Ku wɔ kɔɔr buk jäl kɔn lɔ̈ŋ ku Garaŋ la pande. Ku luŋ wɔ jɛ wɔ kɔc wäär piŋ en, wek ke thiëk arëët. Na cak, man Garaŋ Mayen cie tɔ̈ Kakuma, ke ka naŋ lɔ̈ŋde, kɔc tɔ̈ tënë anaŋ lɔ̈ŋdɛn. Ya Nhialic, acïn raan yen cï tɛ̈ɛ̈r. Cak bɛ amɛth ku lueel, ka piŋ Nhialic. Ku wäär yen cïn wɔ piŋ kënë acuk lueel ke thiëk arëët. Cak man Nhialic baai tënë, ke kɔc ke ka kɔ̈k nyaai adä. Ka lë bï kë piɛth, alë bï looi baai tënë. Taban, So kënë wek kaman, wɛ̈t kënë cï lueel. Garaŋ abï dhiac lɔ Kakuma. Abï dhiac lɔ yök Kakuma. Ya nyïïr akɛc cän ka ja. Jël a manager. Kën kɔ̈k kën tɔ̈ rëtï. So kë lëk week. Wek cï duɔɔr paan Garaŋ Mayen Kɔ̈u. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. So na lak lɔ̈ŋ alë, ke ba lɔ̈ŋ paan Garaŋ Mayen. Jël a wuɔk ke wɔ ya buɔdït. Ca tök, tök na ja. Can ba ja, bï a raan kööl cien, ca raan ë bɛ̈i ku bï naŋ kë ben ye cɔɔl ë ke paande kënë. Lakin a thom rëër ku ka jɔl luel ake baai kënë acie rɔt nyic. Lakin anɛn tiɛɛn ba bɛ̈n baai. So akɔɔrku ba lɔ̈ŋ, can a nhiäk köl ku la raan dɛn wek le bɛ̈n. Ke naŋ mɛnh bï ya dɔm cin. Luel mɛnh nyan kɛc loide. So kë liu wek, wek cuk loor, ku Nhialic kënë wek. So ɣɛn cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Yen wala tueŋ apiɛth. Raan bɛ̈ny ŋoot caal mɛn, ë bɛ̈ny Jale, wɛ̈t ŋö ku cuar. Yen ë bɛ̈ny Jale ë cɔl. Abuɔdït tï diɔ̈ɔ̈r, an, tiŋ raan, raan ë cɔl Ŋɔ̈r Rɛɛŋ, Rɛɛŋ Awël. Abuɔdït. Amen. Yen ke paandiɛ̈. Na ca bɛ guur, an, ba jam kɛn Ŋɔ̈r Rɛɛŋ. Yen ë man thiɔ̈k. Ke we ca ke loor, ku we kɔc paanda ya, we kɔc Makuac. Wa ja ë nyan käi, ku raan cï thiaak ke wën paandiɛ̈, wɔ bï cieŋ ë cï kööl ciëën. Raan ë cɔl Ajak Gäi ke we ye kɔc paanda, ë raan cï wɔ ciëëŋ apiɛth. Ku wɔ bï dhiac wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ë cï kööl ciëën. Amen. Raan Ajak Gäi ë raan cï cieŋ apiɛth kën wɔ. Ku wɔ ye diäär ka Abuɔdït. Ë cieŋ apiɛth kën wɔ, ke wɔ ye diäär. Aye wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt cïn kɔc paanden bï na ke cï cie paan Kenya nhial. Adë cuk diɛt arëët can buk piɔ̈ɔ̈th miɛt can we yuk loor apiɛth piɔ̈nda ëbɛ̈n. Amen. Nyan kɔc ku cï bï nyiɛc cieŋ të cïn ë bɛ̈i thïn. Ke kuan ë cïn ë bɛ̈i thïn ë piɔ̈u miɛt can bï kaman thïn ke loor. We wut gɔ̈k ëbɛ̈n, can we ca ke bï tëë thok, we wut gɔ̈k ëbɛ̈n, we ya ke loor bäk cool paan apiɛth, ca cïn të pïïr arëët, ke we kɔc paanda, we ca ke lel we nyic wɔ muk, we ca Ajak Gäi, cä ke muk apiɛth, ku yen ke muk piɛth, ye we wɔ muk. Abuk bï rëër bɛ̈i kuɔc. Amen, amen. Ye diäär ke paanda, we ca ke loor, abuk ke cïn bï dït lɔ lueel. An ke bɛ̈ny diäär ka Abuɔdït. Ëna guru tënë. But kë ye yɛn jɔ akër rɛc arëët yɛn jään bɛ̈n tënë. Ë ke yan marɔ̈ɔ̈r a ja can bäk a bï. Aywa, rin Bɛ̈nydït. Ayen wala tueŋ apiɛth, ë kööl ë cuɔt aban. So, kɔc cuɔt na, kɔc jam, kɔc jam. Aye raan ma cɔl mɛn. Ë ŋaar, ë Sain Garaŋ Mayen. Yen ke ba cɔl. Taban yen, panɛɛde, Alian. So, ba raan töŋ Alian cɔl. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Kɔc ke dhiɔm ke kɔc ke cie dhiɔm muɔny, an, thai nïïm tɔ̈. Thai nïïm tɔ̈. Man ë mɛn ë ke rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, ee rɔt thaŋ. Wek jam, wek jam. Wek jam. Kë bï ëtɛ̈ɛ̈n. We cuk ke luɔɔr rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Kɔc dït ke Kërtho, luɔi cït kënë yen ke yen, we cuk ke luɔɔr rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ye löŋ, kë cɔl löŋ yen ke bï në kɔc kedhie bï kɔc nɔŋ mat, ku bï Bɛ̈nydït bï nɔŋ ke piɛth luui kɔc. An, koon ë mɛnh, an, tiŋ Awɛɛu Alian, mɛnh cɔl Col Yuaŋ Kuɔl Wël. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen këdan ku cɔɔl, ee kë cɔl löŋ. Bï Bɛ̈nydït bï luui në këpiɛth. Na ye thaade ku wɔ jat mat, ku wɔ miɛt piɛth. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acïn ka juëc bï ke lueel, an, akɔ̈l ë cuɔl, ku ke thiek kë cɔl löŋ acie yen ë kɔ̈k. Yen, luɔidan buk looi man, ee buk mat, bï Nhialic bï këpiɛth luɔi mɛnhdiɛ̈. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë cɔl Mɛɛr ëtɛ̈ɛ̈n, an, gam Yecu Kërtho, ee du luɔŋdiɛ̈. Aywa. Wala piŋ apiɛth, wa yï piɔ̈ɔ̈th, wa. So raan ma jal cɔl mɛn, bɛ̈ny Jale, yïn atɔ̈ ŋa ye. Ayi. Yïn abï jam. Bäny Jale ayï, wa wele, anɔŋ bäny ti, bäny diäär. Jale bäny röör. Yïn atɔ̈ ŋa yï? Ku ka cï ɛn nyan ke bɛ̈ny Jale. Bɛ̈ny Jale, ee yï rou kërë diäär kërë wɛ̈t thii. Wɛ̈t abï wɛ̈t thii. Kɛn ë bɛ̈ny Jale, ya ke luɔɔr paan Gäräŋ Mayɛn Kuɔth. Tɔ̈ dɔɔr, tɔ̈ pial guɔ̈p, paan nyanduɔ̈n. Ku kɔɔrku athiɛɛi, luɛl acï kɔc bɛ̈n baai cï kɔc juëc. Ku yï dhaman ë ben wek duk ke piɛth baba, bï baai tïŋ ba bɛ̈n baba bï lɔ̈ŋ. Amin, amin. Ca bï maar yadë, ku yï kɔm akuac, ye la ruëëc kuɔn tɔ̈ wën wek, wek cuk ke luɔɔr baai tënë. Wɛn yadë wek kok cï wek kɔm akuac an wën nyan atït ya. Kok cië. Wek yak luɔr baai tënë. Amanu, takë dɔɔr, kënë bar nyanduɔ̈n. Ku kɔɔrku baai tënë athiɛɛi ka dhaman de miɛl. Kë bɛ̈n cïn we bɛ̈n ke yï thiëëk. Ka bä ke bɛ̈n baai tënë we bɛ̈n we cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, cän ke tuur acä waan, we cï we cök acä kɛn ke ya thiëëk baai tënë. Akënë, we aa ke lueel baai tënë, ku acïn kë dït lueel. Kɛn në bɛ̈n jalë, jam ë thok tɔŋ wuɔɔk, jam ë dhuk cä ye muɔn. Cän dhaman ë lɔ, ke cä ka juëc lueel, ku wɔ duɔ̈n ŋot wɔ yöök, Nhialic kën week, we bï tɔ̈ dɔ̈ɔ̈r. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen wɔ cï bɛ̈n thök thaindan kënë, I think yen acï raan bä jam. Kë tueŋ, awï ŋot bɛ lɛc cïk ya. Tääk apiɛth. Yen wɔ cï bɛ̈n thök tënë. So, jam, abï jam duɔ̈n abuk ja yen wek kamaan cï bɛ̈n ëköölë. Can wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt bɛ̈n cï we bɛ̈n. So, kë kɔc wën cï ke määr acie jam arëët. Wɔ bï jam piŋ tɔŋ wek. So, yen kë lëu ba lueel kënë. So, jam cuk thɔ̈n wek, ba jam mac kɔ̈k piɛth. Ku bï jäl athök kakë. An rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. An kë raan cɔl Kuɔl, Kuɔl Ayɔm Anyaŋ. Amen. Amen. Nɔm wɔ dït tiit yɔt. Tiŋ awun nɛn ë ye tiŋ amakuac acie tiŋ. Adï kuac ye keny ke cïn wëŋ ë dhiɔp akan tiŋ ŋic ku lɔŋ ke bï lɔ. Tiŋ awun nɛn ë ye tiŋ awun rem acie tiŋ yuk kɔɔr nyin ke niɔp. Adï kuac ye keny ke cïn wëŋ ë dhiɔp akan tiŋ ŋic ku lɔŋ ke bï lɔ. Adhiɛl Nhialic pïïr. Adhiɛl Nhialic pïïr. Kamaan wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th rin ke paan la thök. Amin. Wek jam, wek jam. Jam wël kuɔ. Jam ë pɛ̈n na wɔ. Gäräŋ Mɛɛr kök ke jam ba piŋ röt wedhie ke. Ye lueel na de thok, të de ŋic dhieu cï lueel ye raan pei cɔl kë. Ye lueel ba piŋ röt, cïn dït bï lueel wɔ mɔ̈th ku welcome pande. So John. Mana wani kuya rai kuya kuya. Ajaga. Mana wani. Yeah. Amin. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th wedhie në rin ke Nhialic. Amin. An cï wut Ater aca muɔ̈ɔ̈th. An cï pan ŋadï aca bɛ muɔ̈ɔ̈th, ŋadï ye koc, acän cï rap, cï ke puɔ̈u, cï ke puɔ̈u. Ba jam man nɔm gɔ̈k ëbɛ̈n, man yen man cï ɛn yen dukunydiɛ̈. Amin. Ca bɛ̈n ë tiëëudiɛ̈, wek ca keek loor në rin ke Nhialic. Amin. Yïn tɔ̈ Nhialic piɔ̈u ke kë cï mar wulë. Abï piŋ. Amin. Akan abɛ la bɛ̈n Adam ya na week. Ëmën na këdï yen, ë we cɔɔl, ë waidiɛ̈, ë nyɔɔdiɛ̈, ë mɔlëndiɛ̈. Acïn bɛ̈n Nhialic nuan ke kɔc cï ke cin mat. Aman wek ca kek leec, wek ca kek loor në tiëëudiɛ̈. Amin. Ë rin ke Wun, Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ëmën kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Nhialic kenë yïn. Athiɛɛi Nhialic, wek cuk ke dɔm cin wek wun kamaan, wek piɔ̈ɔ̈th ayuk, wek cuk ŋiɛc loor apiɛth. Aya ŋuɔ̈th thiak jɔ wek bï dhil piŋ tëduɔ̈n tɔ̈ wek ke thïn. Jawë thok diɛt piŋ wek kamaan. Luel diö piɛŋ wok. Jawë thok diɛt. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayuk can cuk bɛ̈n paan Ajak aya rɔk kööl cït kööl. Amen. Ee kë miɛt piɔ̈u na wɔɔk wɔ ye wut gɔ̈k, yuk wut kɔn Makuac. Wala piɔ̈ɔ̈th yum, në kööl cït kënë ku yuk wut Ater. Wa cï piɔ̈ɔ̈th ayum, we cï cin kedhiou, acï wek muɔ̈ɔ̈th. Amen. So we cin dɔm kedhiou kuɔn cï we dɔm cin, cän wa cï piny ke daa, adhiou akën ke bï. Oh, wan ma kure. Wɔ wut Athɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayum ëbɛ̈nda, në ye köölë kë wɔ ye juöör gɔ̈k, kë kaar ba kɔn gam, ee kë ye cɔl apology. Wut Athɔ̈ɔ̈c acï ɣɔn cɔɔl wäär, wut Abuɔtdït, cï lueel wei, wei abï kɔɔr thathiëër. Kë wɔ ye wut gɔ̈k, anɔŋ ka juëc kuɔn cï kenïïm tuɔɔk. Ka cï wɔ gɔ̈k ku acuk them. Na cï wɔ cɔɔl paan mɛnhda, ka cuk bï lueel ku däŋdɛn däŋ kë cïn wɔ cɔɔl ai ka kuɔk kedhie. Ku wɔ cï wɔ yic bɛ bï kɔn kuöt ku ber ku cänic bï naŋ kɔc lɔ wun tï. Ku kɔc bï bɛ̈n wun tï. Ë kɔc cï nyuc tënë, ee juöör gɔ̈k. Ë cak bɛ lɔ ye nyin raan tök en cï bɛ̈n tënë. Ka ye wɔk kakë wadhie, në ye kööl cï wɔk bɛ̈n tënë. Wɔ tɔ̈ rou. Wɔ cieŋ tök. Ku cieŋda piɛth arëtic. So, wɔ, kë cu, wɔ piɔ̈ɔ̈th kuɔ yiic, kë wɔ ye kɔc kɔn Makuac kääc tënë, kënë gɔ̈ŋde ëbɛ̈n. Ee kë cït kënë, cï wek wɔ cɔɔl, yï cu tak. Ayuku tak wulë, nyan thiin cɔl Ajagai. Ayak leec ku ayuku leec arëët wɔ kɔc ke dïtë. Man cïn ca bɛ̈n Athɔ̈ɔ̈c, aloi kërɛ Athɔ̈ɔ̈c piɔ̈nde ëbɛ̈n. Ka loi këda ke ye kɔc ke piɔ̈nde ëbɛ̈n. Ajagai aɣɔ̈r piɔ̈u arëët, ku anhiaar kɔc ke Maluɔi. Ajagai, thuk nɔm kën diäär kɔ̈k tɔ̈ Athɔ̈ɔ̈c ka cek. Ka Ajagai alë ba luel ka bäär arëët ë piɔ̈u tɛkda nɔŋ kɔc. So, Ajagai kënë ë paande. Ayï wut Gɔ̈k, aye wut Makuac, aye wut Atër Ajök Bil, aye lueel Ajagai kënë ë paandu. Amen. Amen. Ku ye baai aa baai ŋö? Baai ya baai kë yï cɔl kɔkɔ. Amen. Ee kënë wäär acï wɔ nïm ciët, ku luelku kë ye wɔ, kë wɔ nhiɔl tu, bɛ̈n bï Gäräŋ Mayɛn. Amen, amen. Kë baai acie paan Jiëŋ wek kɔc kuɔ. Paandɛn Jiëŋ kë lɛn ya open ku acï mec. Ee yen kë cï wɔk röt dhiël ëköölë, ku bï Nhialic ku mɛr wɔ piɔ̈ɔ̈th wɔdhia. Wɔk, kë wɔ ye wut Gɔ̈k, ye wut Makuac, ku week, kë wɔ ye wut Athɔ̈ɔ̈c, ku yak wut Abuɔtdït. Wɔ loi tök. Nhialic cie raan thiɔ̈k kënë kɔc. Kɔc ku gam, kë Nhialic athiɔ̈k kënë wɔk. Ë man cï wɔk bɛ̈n wulë, nyïïr akëcken ka Ajagai atɔ̈ tën. Kɔc cï ke thiaak ayeke cɔl amama, ku Ajagai acie cɔl amama. Aake bɔ̈ bï tuurden, ke bï bï tɛŋ piny, ke nyïïr akëcken. Wɛcken atɔ̈ tën. Wɛcken ka Ajagai atɔ̈ tën. Aake bɔ̈ bï tuurden, bï bï tɛŋ piny. Ku jël a wɔ wadhia, ke wɔ ye kɔc ke wut Gɔ̈k ëbɛ̈n, wɔ tɔ̈ tënë. Raan ye ŋäŋ ba luɔ̈i këpiɛth, ku ba nhiaar, ku bï ciëër yïn, ë raan ka piɛth looi. So Ajagai piɔ̈nde, ayï wɔk bɛ̈n ke wɔ ye wut Juɔ̈r Gɔ̈k, ku yuk bɛ̈n ke wɔ ye wut Makuac, në ëkööl cït kënë. Ku ayuk lueel, Nhialic ë tɔ̈ kënë wɔ. Ë man tɔ̈ en tënë atɔ̈ ke wɔ. Acuk tïŋ, ku ka woi wɔ. Ku ye kë yïn yen, ye kë yïn Nhialic. Ayuk lueel ke kë cï kɔc gam, kë ye kë piɔ̈nden. Kë bï rɔt looi, yen kë yïn Nhialic gam. So wɔ buk wut tuut abï tɛŋ piny, ɛn raan kääc tënë, ɛn kääc kɛn ya tër, ɛn man Ajagai. Rin ke wën, akɛn keek lueel. Ku ɛn, ɛn nyan kën Ajagai. An anɔŋ käŋ ke rou ka kääc ɛn kek tënë. So ɛn rin cï ɛn ye cɔl Nyariɛŋ Guit Guindiŋ, an cï dhiëth paan ye cɔl Dɛɛr. Ku an cï thiaak Ater. An cï thiaak. Aya Ater Anyuɔɔn. Ke tuŋ ke jäl looi kën. Bara kɔk Anyuat. So, yen ke ɛn ka kääc. Ke wɔ ye kɔk ke paan ya ja. Wɔ ke bɔ̈ ke wɔ cï röt juiir, wɔ cï time da cu te. Wɔ cï gäu. Ku na cuk gäu, ku wɔ cie wɔ ke bï time cam. Na cak ca bɛ̈n nhiëk, ku wek kɔc kaman ŋɛth kaman thiin de jɔ̈ɔ̈r, ka yuk luel time da but te. Can wɔ wɔ kɔc piɛth, wɔ kɔc thiekic, wɔ cï ke looi yic thiëëk. Paan Athööc aye wɔ röt thiëëk. Wɔ nɔŋ nyïïr juëc kuɔn tɔ̈ Athööc. Diŋ mac ke këtï. Ayan kuany ke kënë. Ayan pan col. Anyïïr tï kor ka. Atɔ̈ ɣöör tënë. Akuɔl many Adöl. Ee yen ke kënë. Atɔ̈ ɣöör tënë. Aŋɛth many dït. Atɔ̈ ɣöör tënë. Ee yen ke këtï. Nyan kor Aŋau. Atɔ̈ ɣöör tënë. So, wa cï bɛ̈n ëbɛ̈n, aya lueel lë, we wut Athööc, ku yak wut Abuɔdït. Baŋ ë ya ja gäi, baŋda, ku wɔ ye kɔc ke dhiëth aja, aɣet cï nyïïrkuɔ, aɣet cï wɛcken, abuk looi. Amen. Ayuk lueel wɔ ke wɔ nhial. So, jamdiɛ̈ acï bï dït, jamdiɛ̈ abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Kɔc tɔ̈ tënë aa ye diäär ka deet, ku ka ye diäär ka dumur, ka ye diäär ke kuɔi, ku ka ye diäär ke dɛɛr. Ka tɔ̈ ɣöör tënë, bɔ̈ diäär ke Pale, ku diäär ke Kon Kolnyaŋ, ku jiɛɛr ɛn kuɔ. So, kënë ë të ben en kɔ̈ɔ̈c thïn, raan ba cɔɔl man thiɔ̈k, ku ba jäl kɔc kɔ̈k cɔɔl, ë mama Col Gäräŋ. Ayuku cɔɔl piɔ̈l le rur. Amen. Wun Makuac. Acuku yen nyin. Cuku miɔɔc nyin. Ë leer. Ë leer, acuku. Wun Makuac. So, yïn mama. Aja jiëc cuai athïn ë. Aja cuai ka ye tääu. Cuai Nhialic kan cï piɔ̈u miɛt arëët. Wek wut Athööc, yak wut jɔl en ye kuur an cï piɔ̈u ayum. Ku jël a paanda. Ku jël a paandiɛ̈. Ku panɛ̈da. An ë mɛnh nyan Makuac. An ë mɛnh nyan Makuac adiäk. An ë mɛnh nyan Dɛɛr. An ë mɛnh nyan Kuɔi. Ee panɛ̈da kënë aca lɔ̈m wek këdiɛ̈. Ku jël a ba thiaak guɔ̈r kɔc. An cɔl Adumuɔ̈ɔ̈m. Cï wën cï piɔ̈u miɛt arëët. Kë luɛɛl man ajɔl kuc këdiɛ̈n tɔ̈ në mëë lɔ̈ŋ. Amen. Buk dhiau wënë. Ku bï wä diɛ̈r wën abï tɔ̈. Ë paan lɔk abï nyaai tënë. Wɔ cï piɔ̈u miɛt. Yïku kɔn Makuac. Yïku paan Bor ëbɛ̈n. So wën cï piɔ̈u miɛt arëët. Kaman kɔ̈k akuc adë, ya ŋa tïŋ apai caŋ yen tëdït. Ku jël a yɛn wël. Ku jël a ŋa, akënë ŋa ba yɛn. So, ka nyïïr kuɔ ya. Aa nyïïr kuɔ. Ku ka ke thiaak, ku ka bɛ̈n ëkööl, athiɛɛi kër alëu na. Ka ku ya nyïïr kuɔ, ku wek kɔc Bor County. Ku ka bɛ̈n ë yekööl, wɔ cï piɔ̈u miɛt arëët. So, ku wek kɔc cï guiir në yekööl, wɔ cï piɔ̈u miɛt, këdï ku paan Ajak ë bï dhiau. Bï Nhialic paan nhial ku piny. Bï Gäräŋ Amayɛn, bï cä dhuk ke thiekic. Amen. Na dhuk abï ka miɔɔr. Ka bï lɔ ku cuɔɔk ku bï telefon, ala kë cï dhiau cï looi, an cï piɔ̈u miɛt arëët, ku alec Nhialic paan nhial ku piny. Miɔɔr abï jäl cath ëtɛ̈ɛ̈n. So, acuk them, wäär ku wä diäär ke Kon Makuac, acuk lueel wɔ bï la baai, buk la lɔ̈ŋ ëkööl bï yen, acuk lɛ̈k jai, ku na bï mony du ke lɛ̈k wɔ. Buk la dhiau, Nhialic jɔ nɔm. Na cïn ajuëc në yekööl ke cï Nhialic juëc bï a raan ëbɛ̈n. Amen. Yen athiɛɛi ke kɔɔrkï cï bï a ciɛlic. Acï rɔt cïn wä lɔɔr thïn ye wä tuur, tuur wä cök ëbɛ̈n abï döŋ ɣönë. So, wä kën aye cï man aye lueel ye Egypt. Thara cär abunda. Pan cɔl Nakuru, yen ka muk Nakuru. Ku ka muk wɔɔk ëyadë, ku wɔ ye kɔɔk luaŋ ë Yecu. Ku kë cïn bɛ̈n ë köölë, ee nyan ë Makuac. Amen. Arim kɔ̈k wɔ ye kɔɔk Makuac pɛ̈i. Aku lueel Sara, abï bɛ̈n kɛn wɔɔk, ku dhïn abuk mat, ku wɔ ye kɔɔk Makuac. Ku ka bï jäl luɔ̈ŋ wɔɔk, ke ya abun. Ku kɔn en cath në ëköölë, acath ke diɔm ŋa, ke diɔm Gäräŋ Mayen. Nyïïr kuɔ acuk abëk ke bɔ̈ röörkë, acie diäär ke Makuac, aa nyïïr kuɔ. Aa nyïïr ke nyïïr kuɔ, acuk bɛ̈i cï Matɔ̈ɔ̈r, Akon Ajaŋ Makul, acuk bɛ̈i. Ka tɔ̈ në wɔ yiic ku ke nyan Athɔ̈ɔ̈c. Aluel ku riëm ka Kuɔl Many Adöl, abuk ke bï luɔ̈ŋ wënë. Ago na ke piɛth bï luɔ̈i wɔ. So, ku nyïïr ke Makuac cï piɔ̈n wën ëbɛ̈n, abä wën nyan kuɔiduɔ̈n. Ënɔŋ kë cï wën thïn aluel në Nhialic wën nyan Makuac payam ke wën nyan Adiɔ̈ɔ̈k. Wai kɔku. Tiŋ Manyaŋ agɔk ke kënë. An ke kënë na col Gäräŋ Biöör tiŋ Manyaŋ Jɔŋkuc. Nyan. Ŋuɔ̈n ë duk ke tiŋ Ariɛŋ ma muɔ̈r Mathiaŋ. Okay. Okay. So, wacï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, bï naŋ ber kɔc cï man kɛ̈c ë wanïm ke mɛn nyanda. Yen ka juiir ɛn ë yök manë. So, miäk mɛn a ja gäi bï kë cït kënë abï ba juiir. Abï ba juiir aköl, abï ba juiir jalë, abï ba juiir abuɔ̈dï. Agoku yï thiëë, wacï yï thiëë, mɛn nyanda ku jël a, ayïn atɔŋ na nhiäk kääc, na mïth ke nyïïr kɔ̈k, kɔc kɔ̈k Makuac. Yöŋ na ya ja gäi, ke bï gäk, ku nyïïr kuac bï dhïth. Ala dhïth, ala dhïth, atɔ̈. So, ee miɛt piɔ̈u. Yïn Gäräŋ Mayen. An cï piɔ̈u miɛt arëët kan ya col Gäräŋ arëët pan cɔl Nakuru, ariëk tiŋdu. Cïn kë ca wuɔ̈c. Jɔmdu ë dhiau wën wanïm wën raan cɔl Abuŋ Abuɔ̈ny Nyɔk atɔ̈ pan cɔl Canada. Alueel ë nyandiɛ̈n ë, në kënë ca Gäräŋ Mayen, të ca yiën nyan thiin dït. Alueel mony cït Gäräŋ Mayen, ku cɔk nyandï thiak röör ke thiëër ka cï bï yök. Guɔ jäl lueel aya naŋ nya, ke të ca kɔɔr mony ku ba yiën nyandiɛ̈. Nyandiɛ̈ koor ë dhaman. Go Nhialic, go tïŋ këdï ɣɔn, go la bɛ̈n, alo. Go la dhiël alɔ̈m në ëköölë. Can col ayum. Aja, ee nyan Molëndiɛ̈. Ku ee mïth ke nyïïr kɔ̈k käŋ ariith. Ku ke nyandiɛ̈ kɛn koor Makuac. Kën adhiël alɔ̈m kɔc cï. Acï kɔc ariith këdiɛ̈. Rin ke Bɛ̈nydït. Ɣɔn dhiëëu jɔm lɔ ku jäl wëëtdiɛ̈n ë lueel, aca lɛ̈k Abuŋ Aguɛɛk, ke lɔ lueel abuk. Nyan ë ɣɔn ya lueel abï rɛ̈t dhiël, rɛ̈t dhiël Makuac, ku la cɔl yïn cï kɛc piny cï lir. Në köölë, an cï kɛc kuan cï lir abï ya këda. Ee yen ayï ŋa cïn wɔ yuɛɛr ë piŋ yic. So, ku ye paan ë Juɔ̈r Gök cï bɛ̈n ë ye köölë, an cï piɔ̈u miɛt arëët. Kööl nyaŋ ë bɛ̈n. Cïn anyïdë ca bɛ̈n ke piɔ̈n atɔ̈, anyïdë tök atï. Abï a thiɛɛi ë gɔ̈ŋ tuŋ biäk në ye kööl ba ye tënë. Amin. An, ku guur riɛm, ka ba cuɛ dhïth ba ye tënë. Wai kuan, ga cuɛ nɔm, ga cuɛ, ku man cuɛ, ku buɔc panɛda. Ali dhïth aja ga hele bï dhïth ba ye tënë. Amin. So, wacï piɔ̈n miɛt arëët, kuan cï piɔ̈n la yum arëët. Ë man jam an, ë dɛn lat. Ku ke miɛt piɔ̈u ka näk ɛn, an, acol. Acän mɛn cïn aja ga, ë mɛn nhiar kɔc gup. Ku na nɛm cïn awɛi piny ka liu, kën wën thiin cɔl Gäräŋ Mayen, ba lɛ̈k rin ke Nhialic. Ë mɛn thiin naŋ piɔ̈u, adhïu akɔŋ ŋɔ̈r agut manë. Man cïn ca jäl. Ku acï lɔ kë piɛth a, ë jäl ënɔŋ wɔɔk. Ku na cï Nhialic la yuëër në ëkööl ënɔŋ wɔɔk, ë ka bï ya thiɛɛi. Wël cä ke luel a wël ke raan cɔl Piɔ̈n Leer. Ku acï bï a jam wël cïn acï raan dɔm athok. Ku acä bï a jam wël ke rou. Ku na ye ɣɛn acä jam aköl cɔl cï raan luel kääc. Acä nɛn ke Piɔ̈n Leer. Ɣɛn cï piɔ̈n miɛt arëët. Ku Nhialic kenë wek, ku athiɛɛida, ku abï ande muk wun, ku acï piɔ̈n miɛt. Ku ca ke leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. An cɔl Acuɔl Gäräŋ Biöör. An ë dhiëth pan cɔl Anyidi. Nyic käŋ ke diäk, bä Nhialic kenë wek. Wacï man Amuɔ̈r Manyaŋ, Amuɔ̈r ë rin bï jɔl ke man kut jam. Wa cɔl aman Amuɔ̈r ka Amuɔ̈r ë Amuɔ̈r ë tiɛŋ muɔidiɛ̈. So aman yïn cï rin ku aya ke cɔl man Amuɔ̈r wa cie kuɔi jam. Amen. So en ke yen. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Jamda lɔ tueŋ apiɛth. Wɛ̈ɛ̈r ke Kërtho acï nyan Gäräŋ Biöör lueel. Ee yen ka ca lëu döm. Cï man ŋiɛc cïn ë lueel ku kɔc kɔ̈k aba kek dɔm alä. Na le bɛ̈n ku wɔɔk wɔ nɔŋ waiwaida, ee jɔl thär acär mac. Kɔ̈k nhial luɛl kek aa kɔ̈k ke cï ke thiaak athɔ̈r. Waiwaidɛn. Ee kë nhiaar wɔɔk arëët. Aca gääu ku yuöm miäkdu. Can gääu ku yuöm miäkdu ku luɛl wai wai, ka luel mɛnh wään. Na cï a bɛn naŋ kë nuan en, kë kën adhim them ala bï bɛ̈n. Wɔ wan aŋiɛr, juëc kuɔn kɔ̈k cï kek thiaak, tui ku acuk kek cɔɔl, atɔ̈ wa yic tën kedhie. So we nyïïr paan nyan kuöcduön, ee yen ke kënë kërë bï wɔɔk, ee yen ke kënë nhial. Kɔ̈k en ka ja atɔ̈. Mama Keth Rɛ̈ŋ Deŋ atɔ̈ tëtï. Ku jël a, ku dhom mac atɔ̈ ciëën tënë aa kɔc cï ŋuɛ̈ɛ̈n. Acï cath lëu wën, acï them, abɛ̈n ake cï bɛ lɔ bï cath ke cök ariɛɛr. Ku ka bɛ̈n atɔ̈ ciëën tënë. So raan bï bɛ̈n man thiökë, ee näär, yen ka bï bɛ̈n. Raan wut koc ke nɛ̈ɛ̈r aa jam. Ee yen ka ya cɔɔl, bï kë thiëëden ë paan nyande, bï dhiɛɛt të wël yic rin. Ma wun ya bän ya jala piny dar. Akun ŋɛɛt yen ma wun. Wun ka ya bän ya jala piny liel. Akun ŋɛɛt yen ma wun la la wa. Wun bai kuɔl ma nyaŋ dan a wun. Lɛ̈k zaman baai jɔl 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 ma ku dit ja yum ja kin ma kuni. Ye biath bene ma ku ku de wal ma kun yan jɔl bai dam na ja. Ma ya la jin bi la ma go. Wan de. Amin. Ee yen wek cak muɔ̈ɔ̈th wek kɔn nɛn ajale. Iko sawa. Ë raan jam tënë ë cɔl Atɔŋ Deŋ Ayuen. Wën mɛnh nyan Jale, yan mɛnh nyan Kuir. Jale, Jale wa ye. Ee yen acï piɔ̈u miɛt arëët, kë tueŋ yen jam piɔ̈u miɛt, ë jam mony aja tïŋ. Ee kë tueŋ. Kɛn bï lɔ jam dï kë kääc an ëtënë, an ë kon aja. Aja mɛnh nyandï, cɔl Aja Bor Amin. An ë kon aja. Na jiɛɛmku tënë ka cïn kë dït bï ku lueel. Kë bï wok man cïn ë lueel ka ka cï ke lueel. Kë bï wok, ee lɔ̈ŋ en bï wok acie ja buk bɛ̈n jam wën bï jɔ buk bï lɔ̈ŋ. Cän bï Nhialic bï luɔi de looi. Acï lueel wën a, kë cïn aja, kë cïn en kë cï rɔt lëu ë tɛ̈t ye, kë cïn paanden, panɛ̈den wala paanden akïn bɛ̈n. Acie en aliu wok piɔ̈ɔ̈th kënë. Ayeku nhiaar ba ja bï lääu paande. Cän ayeku bɛ̈n, ku mɛn aja buk yök ba dhok rin ku cɔk wa jɔ nyuc ku mɛn aja wok buk lääu. Ba kënë, ee kërë ŋadi, ee kërë miɛt. Acïn raan nhiaar en acie acïn kë cï luöny kïn bï jam mɛn diɛt cï bï la dhiëth ama haja zeida liu. Ka wo mit piɔ̈ɔ̈th. Në bɛ̈n cï wo bɛ̈n baai tënë, ayeku leec, ayeku läŋ naŋ Nhialic, cie pɛɛi tëku kënë, na ye kë cït pɛɛi bɛ̈r, ku wɔ tëku tëtë wɔ loi ŋö? Abï la rïïr baŋ bï tëtï. Ba ku jɔ jɔt. Ee, ayeku nhiaar aŋic ku abï dhil looi, acïn kë cual leec ku Nhialic adɛ̈ŋ zaman den en këde bɛ̈i. Acïn kë ril leec, acïn kë tɔ̈ ka jak, ku acïn kë tɔ̈ ke luɔi den. Ba kënë abï rɔt dhil lëu rin ke Nhialic. Amen. Wɔ cï bï lɔ tueŋ aköl acï cuɔl kɔc kɔ̈k abï jam, ku kɔc kɔ̈k aliu wël kek yadɛ̈ŋ. Kë bï wok ë lɔ̈ŋ, wɔ bï lɔ̈ŋ, acän bï Nhialic bï lɔ̈ŋ da bï piŋ, bï dɛ̈ŋ kë piɛth bï wɔ lɔ, bï wɔ ma bï lɔ̈ŋ aluel lɔ̈ŋ wan cï. Pan ya ja luel, wël pan ë ya ja looi, ka cie kënë looi ku jël a wok ëbɛ̈n ku wo ye pan Bor, ku yok ku gɔ̈k, ku yok athɔɔc. We cak muɔ̈th pan ë dan rin ke wun ku wa ku jɔŋ dït ajek. Amen. Kë kën lueel moc ka kën lueel. An ë tiŋ kɔ̈k acuɛɛi, acuɛɛi yen ke tiŋ dït abëë go. Ya tiŋ jɔl abiaar je bɛ̈n. Ba kënë këra. Ba yen, an ë raan, an ë tiŋ raan ë cɔl Many Gäräŋ Gäi, ba lɔŋ kɔ̈k acuɛɛi. En ka rin cä ka. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wala tueŋ apiɛth, raan ba cɔɔl man, aba guel. Raan ba cɔɔl. Raan man nyïïr ka tïŋ nïm bɛ̈n. Ee kɔc cï dhiɔp, abuk aman nïm bɛ̈n. So raan kënë nyan kor aŋandi. Ee nɔm en kënë. En ka caal bï kɔ̈ɔ̈c ë nyin kënë. Amen. Rin kë Bɛ̈nydït. Amen. Amen. Wo cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Amen. Wo cak muɔ̈ɔ̈th ku we cuɔr athɔ̈ɔ̈c, ba mat ke athɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n ë rin ke. Wo cak muɔ̈ɔ̈th Makuac ëbɛ̈n ku paan kɔ̈k ëbɛ̈n ë rin ke Bɛ̈nydït. Amen. We paanda, we panɛɛrda. Ɛn, ani cɔl nyan ku raan ŋan de, ani atïr. Ku panɛɛrdiɛ̈ ë koc. Rin ke Bɛ̈nydït. Ku paan ë jɔl athiaak thïn, an, tiŋ athööc mathɔn dït. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cak muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Gäräŋ Mayan aca leec rin ke Bɛ̈nydït. Na ni Gäräŋ la thiik të bei ke mɛɛndï. Na ni tiŋ paan athɔ̈ɔ̈c. Ku na cï nyan ë wään määth cï thiaak, ke Nhialic kën yen. Nhialic kën aa jak. Wël ëbɛ̈n acï mär cï acï ke lueel nhial diäär ke mïth ake ciɛ̈n. Yen ë nyathiin cɔl Ajak, wai piɔ̈ɔ̈th dhiak, ku wai nyïïr ke paan a gɔ̈k, wala yöku nyïïr ka tïc cï bɛ̈n athɔ̈ɔ̈c. Wa yak cɔl man ë ŋɛɛr, wa ja cie cɔl man ë ŋɛɛr. Ayï wa piɔ̈ɔ̈th dhiak wa rënë. Ku yen Ajak gɔl thok ë köölë, ë la tueŋ, na ya miäk, ë ke cɔl man ë Mayan baai tënë. Nhialic da ku wai nyïïr ke paan ë Makuac, ku yöku nyïïr ke paan Ater, abuk cɔɔl ëkööl ë baai tënë. Acan ba jam ram maar wai, ku wai nyïïr akɛcken. Wa cï bɛ̈n paan athɔ̈ɔ̈c, ku ka cïn kë cuk wuɔ̈c paan athɔ̈ɔ̈c. Yen Ajak, yen nyathiin cɔl Ajak. Wek kɔc ke paanda, wo ye diäär ke Makuac, ku yak diäär ke paan gɔ̈k ëbɛ̈n. Nhialic duɔ̈n ëköölë abï cööt baai tënë, ku abï këpiɛth abï lueel Gäräŋ Mayan baai tënë, ë rin ke Bɛ̈nydït. Nyathiin cɔl Ajak, we diäär ke Makuac, acan bäk piŋ kööl aba leec wänï. Ee mɛth arëtic. Ku yen anɛ kë loiku, akën rɔt tääu ɣöör ke ye tiŋ thii. Ee luui kënë wɔ, wɔ ye diäär ke paan athɔ̈ɔ̈c, abï jäl ë thaa 9, thaa 10, nɛn tiŋ thiin jäl ë thaa 10. Wa ya ca ye looi ye rëër kënë wɔ, ku wɔ ye diäär, abï jäl ade thaa 10 thaa de. But kënë, aya kɔɔr, bï Nhialic ba ja bï lɔu, ago ya rëër den ye rëër wɔ yiic, ku ye rëër wɔ yiic, ku wɔ ye diäär ka tëët, ku yak diäär bï gɔ̈k. Bï na këden bï yen ya cɔl baai tënë. Ɛn acïn këdït ba lueel ë lɔ̈ŋ ke këda. Gäräŋ Mayan abï Nhialic abï thiëëc, ku abï yen këpiɛth baai tënë rin ke Bɛ̈nydït. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen, yen ke tëde kënë nyan Aŋau man, nyan kën Ajak. Ajak ë ɣɔn, ku nyan kën. Amen, amen. Nyan. Ee kë luui cï man Ajak. Cï jal. Aka cï röt caar nyïïr kuan tɔ̈ tënë kɔn Makuac. Aka cï röt caar. Aloi kuya. Nyan kɔn Aŋau. Cïn guɔ koron. Yuɔk man miäkduur. Ka lueel ɛn bɔ̈. Ë cï bɛ ye tök riët. Ku ka lɔ bï rɔt dhiëëth. Ye lueel bï daai ye nyin. So ayuk lueel kɔc kuɔn ca ke jɔ̈ɔ̈r ku Makuac cï tënë. Wai piɔ̈ɔ̈th miɛt, a lui wä. Ka lui wä. So ayuk kɔɔr bï naŋ mïthken bï a lui cï ke. Amen. Ke Bɛ̈nydït. So raan ba cɔl man thiɔ̈k tënë. An bï cɔk gun dɔɔc. Mama Keth Rem. Atɔ̈ ë tik kënë, thom ŋac. Raan tuŋ ke ke rou. Aka bï rɔt jɔl wɛ̈tde lueel ba yen. Amin. Amin, amin, amin. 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 Haleluya. Lɔŋ yïn ke kɔc ca. Amin, amin, amin. Na ye raan liɛm lɔŋ yïn abär cak mɛnhdiën. Kɔc ca kɔc ke. Amin, amin. Ba cɔl në aköl kɔ̈k kɔ̈k, ba cɔl në aköl kɔ̈k kɔ̈k. Amin. Akaar kënë Nhialic. Amin. Kë të dït ba la thïn ë Nhialic yen ë cɔɔl. Amin, amin, amin. Wok ba thɔ̈ɔ̈c, an nyan Pale. Wän a tiŋ a thiëëc të kɔ̈k Kuran. Wän bä yɛn a tïŋ an ë bɔ̈ ka la Pale. Ka cï kɔ̈rou ka bï la thïn ë baai. Wä ku jɔŋdït la cïk. Amin. Kɔc tɛ̈n Nhialic ke nyin. Amin. Adhiɛl Nhialic. Kɔc dït ka ke cuk bɛ̈n, cak tïŋ jam jiɛɛm keek. Piɔ̈nden, wok kɔm, dhom mac atɔ̈ tëtï. Aa kek aa ke bɔ̈ tök, aa ke bɔ̈ ke cath aa tök 58. So, ë mama Keth Rɛ̈ŋ Deŋ kënë, aa raan nyic Luɔl Deŋ Mayam, ku Kur Deŋ Mayam, ku Anyuat, en ke mama den kënë. Ku racie, ee yen ke kun paan Awun Goŋ. Awun Goŋ en ka nɔŋ en Deŋ Kur ka ber bɛ dïr acie, ku acien ye wën rin ke wun ku aa ku jɔŋdït la jek. Amin. Riɛl Nhialic. Amin. So, kë bï rɔt looi na wɔ wën wɔ ke cï ka kuɔ ke cuk ke Goŋ na. Mana ya lueel lɛ. Okay, mama dhomdït abï bɛ̈n. Ke ka kɔɔr kɔɔr ke bï ka ke bɛ bï lɔ. Amin. An je guɔ la bïth de an je guɔ la tiŋ wël ke baai, wël ke jur adiaŋ an nɔm raan looi. Ake ya bɛ̈ɛ̈r adek nyan de cïn me baai. Jɛ Nhialic piny. Amin. Acïn këdït ba lueel paan ku bɛ̈ɛ̈i miau alɛ. Amin. Ya bï riac man ma ya na la bɛ̈n miaru. Ku le kë thiëëth looi ka ba lueel amɛn a jam la ra wët dɔm wac nɔm kë. Amin. Nyan kënë de cɔl Acol Mayol Ayuel ë thiak wäär, ku ke dït man. Amen. Abɛ̈n aka la yen Maliŋ, cïn ka guɔ ya cɔl Ariu Bɛ̈ny. Ya yöŋ ŋö kënë guɔ lɔ ka ya lik, ka ya kɔl riëu. Lik guɔ bï ya rou ëmënë. Ka bï jɔl bɛ ya rou man bï ya diäk. Bï cu lɔ bï duɔ̈r ciɛɛŋ ke thiak. Aman acïn kë ba lueel në rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ja bï mɛnhde yök mɛnhde deet. Amen. Ka cï bï yuk. Diɛ̈ kan rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ɛn nyan Atëët, ɛn nyan Many ku. Ba lɔŋ kɔ̈k aa lɛc. Aŋöŋ jɔ tim aa ɣɔm. Athiɔŋ wek. Adhëŋ Malual. Atɛ̈ny. Acuk riɛl. Acuk riɛl, jɔ cï miɔ̈c raan abiɛl. Duɔl. Kum puɔt wun Malual. Malual ye ke wen akut thɔk. An bï tuŋda ba cuar, an kɔɔr raan Anyidi. Bï rɔt jɔt. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ee yen, ka rin cï ka ba kɔn lueel an, lɔ mï määr an, an ë cɔl Abiɔ̈k Nhiaar, an Biɔ̈k, an ya thɔ̈ɔ̈c. Ee yen ke tëtï. So, ee yen ke ɛn acï ya gɔ̈k Palek. Ee yen, wɔ cï röt leec wɔ kɔckuɔ, cï wɔ bɛ̈n. Aya yöör Nhialic paan nhial. Acï kɔc panda leec, athööc ëbɛ̈n, we cak leec rin ke Nhialic. Amen. Yen cä lony ë kööl ë tënë wɔ bï kɔc ë gaja. So, kën ye kööl na cï Nhialic looi tï mat ë kööl ë, yen piɛth arëët. Yen acïn kë dït buk lueel wek kɔckuɔ. Ee miɛt piɔ̈u, ku ka yuk ŋɔ̈ɔ̈th acï Nhialic lueel, na yak mat wek rok adiäŋ rin cï ken aba ke ya pïïr. So, wɔ kɔc guiir tënë wadhia, wɔ rok adiäŋ, wɔ mat baai. So, Nhialic ayuk ŋɔ̈ɔ̈th abu wadhia piŋ. So, na ye pɛ̈i kɔ̈k bɛ̈n ke baby shower ka buk looi baai tënë, akut buk dhiɛc ke wɔ bɔ̈ në birthday mɛn aja. Hallelujah. So, yen acï bɛ̈n wën la thïn, ë Nhialic ka buk jɔl wadhia, buk a ja, buk mär wai, bï a cath kën wɔɔk. Ɛn nɔm tënë ke raan nyin muɔ̈ŋ yen aca, ler kɔc ɣän ke looi alë, ke raan bɛ̈n ala ku gɔl complain, ala tïr wïc cä, ala tïr wïc cä, ka ja jël döŋ. Yen ka bï lon ja lon looi, abï ja lon tap ë thok. Ë wa yen dhil piɔ̈u arëët, ayuku ŋoot na tɔ̈ Bɛ̈nydït piɔ̈u ke run bï bɛ̈n a ja, bï jam ala tïr mɛnhdiɛ̈. Hallelujah. Nhialic paan nhial ayuku ŋoot ku wa piŋ thok. Wɔ nɔŋ dhaman dɛn, wɔ looi aŋoot, dai ba jɛ. Raan ba cɔɔl ë raan kun kun. Ku yen ka ca. Ya, wek aca ke muɔ̈th rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Amen. Cï raan jam të cɔl Kuan, an, Kuan yï, Kuan cï man an. Aya thɔ̈c ya de. Nyan pan athɔ̈c. Oh, an ya thɔ̈c, ya thia juɔc. Aya thɔ̈c Rebecca. Ya, ku lueel wɔ kɔckuɔ, kënë kë miɛt piɔ̈u. Na cï wɔ cɔɔl, ku wɔ yuɔr kɔ̈k, ku bɛ̈n paan nyanda ë kööl, ke kë ë töŋ ka thiek. Paan nyan so, kën wɔ jam piɔ̈u. Ku wɔ paan yuɔr kɔ̈k. Kë loi kuɔ kï cɔɔl lɔ̈ŋ wek kɔckuɔ cïn këdït ya woi ku lueel ku thïn. Ë buk Nhialic cɔɔl cï man ë cïn nɔm wɔ cïn ke ke lueel tueŋ man adï kë yen akɔɔr buk lɔ̈ŋ, wɔ bï dhiau wek thïn ë kööl. Can bï nyan cɔl Ajak, bï Nhialic kuɔny bï naŋ mɛnhden, bï ba cɔl mama köölë. So yen ë lɔ̈ŋ ka tɔ̈ wɔ thïn, ku aya woi kë cïn këdït buk looi, but në riɛl Nhialic, Nhialic ariɛl. Bï Nhialic abï juiir, ana köölë wɔ ku ba cɔl buk piɔ̈ɔ̈th miɛt ba ëtën, ku wɔ yï kɔ̈k. Amen. So we cak leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Gɔl Matiɛŋ ba acie wun bä de mai raan, ku jam ku bï mai luɛk luɛk. Molene monydiɛ̈. Ku nyan ku raan ŋa wek kɔk kɔdiɛ̈. Ku ɛn ya däŋ ɛn nyan mama diɛ̈. Kë cï Molene ya däŋ. Ë Macar nhial ku aman nhial man aŋa. Athööc, ë man ë kï bɛ̈n. Ɛn ya. Kuɛn dhiɔp thïn, aba cï ka ke kero. Dhiɔp bï kɔc ke ŋuan na. Raan bï bɛ̈n man thiɔ̈k. Raan an kɔɔr bɛ̈ny Makuac bï bɛ̈n. Na thök bɛ̈ny Makuac kë raan bɔ̈ bɛ̈ny gɔ̈k. Ku raan na kër, yen bï rɔt ja juiir, ë wai wai tïda. Wai tïda. da pan ë dɔ̈ɔ̈r. Aköl ë wär ë kök. Yïn ë dɔ̈ɔ̈r ë ke juɔ̈ɔ̈r Bor. Ee, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Amen. Wek ca ke muɔ̈th arëët. Mama Zara ke raan dït ka bï Nhialic. Ku jël amɛn cien cï guiir ëbɛ̈n. Ku röt thii. Wek ca ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Juɔl kɔ̈k aca muɔ̈th ëbɛ̈n, rin ke thok. Gɔ̈ŋ lɔn diäk. Wek ca ke muɔ̈th, wek ca ke leec. Lon cï we Makuac guɛ̈ɛ̈r. Juɔl athɔ̈c aca muɔ̈th. Paan Abuɔdït yen ë bï wɔ thïn, ku jiël bɛ ajale, ku jiël abac tït, wek ca ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Amen. Ee yen an tuany anɔŋ röt juäi, ku yen ë ca luel wën, acie ɣɛn bï bɛ jam. Ku ke yen acï rac yadä, ɣɛn kɛn ya muɔ̈r arin cie ka ba kɔn luel ca rin abï la määr an amala. Ku paan cïn adhiëth thïn anhiaar arëët aliu, ku aya nhiaar ba dɔc lueel rin. So, an ë cɔl Amuɔ̈r Gäräŋ Jɔk, an ë dhiëth paan ë cɔl Adöl. An ë nyan Kolnyaŋ, Women of Champion, yen ke panda kënë. Ku jɔl a bɛ thiaak Makuac, ë cɔl Women of Champion. Yeah. Wat athïn anyiɛc ke yï wën acieŋ na ya cie ka ber ke kuc. So an nyan kënë më ŋö. So yen ke panda kënë ku ber a bɛ thiaak panda ya de pan rëër arëët pan. An tiŋ Makuac, kun Makuac yic. An tiŋ cam dhar, an tiŋ adu. Yen akɔl ë cuɔl wɔ kɔ̈k wɔ. Apuɔl cï ka ba kɔn gam wɔ cï bɛ̈n wɔ cï gäm. Ke cï kaman luel wäär ke thaa thiëër en ke bɛ̈n bɛ̈n. Ë gäu cïn wɔ gäu, wë jam kuɛn koor. Kaman wë jam. Wë jam kuɛn koor, sound ya koor kuɛn nɔm juäi adë, so an cie piŋ apiɛth. So tham ku bäk röt wai piny, an cie raan dɛ jam adë tɔ̈ wën ke rɔt wɔ. Yeah. Ee yen, wɔ cï bɛ̈n wɔ cï gäu. So akɔl ë cuɔl. Ku kënë awoi ke cïn jam dït bï tɔ̈ thïn. Kë yan aluel nhial ku luɛl ë de kën jam, an ke bɛ̈ny Makuac. So ku Makuac acä muk run ke ŋuan ku bɛ̈nyda acuk geer wäär. Ke raan yen ee bɛ̈ny jadid man thiinë, ee Nyariäŋ Mamuɔ̈r Mathiaŋ. Ku ee, so yïn man abä bä rɔ jɔl bä kɔc wek ku bä jäl lɔ jam diëëc. Can yen kë cï döŋ ë bä maktamde bä thɔ̈n yen, na ye door de bï bɛ̈n, ku yuöu ke yïn yuöu bɛ̈ny Makuac ke Nyariäŋ Mamuɔ̈r, alë bä lueel ke wɔ yïn nyuc wɔ Bor County. So jɔl rɔt man agɔk bä kɔc wek ku bä jäl thök. Yen ke bɛ̈ny Makuac kënë. Cï raan de bï lël yɔŋ cïn amuɔ̈r thöny aköl thöny aca bɛ kan piny. So an cï döŋ wan thöny nyïïr ke Bor County. Yen ka bï jäl döŋ. Yen ka ba jäl ŋadi. So këriëëc ëbɛ̈n aye juɛ̈ɛ̈r de, ë ca lëu wäär ku luɛl apaan Makuac, aca mai arëët. Aca mai arëët, aluel athöŋ wan Manyɔŋ Deŋ Biaar, raan cä Wulian mai run juëc. So paan Makuac aca mai run ke ŋuan ajuëc arëët. So an la piɔ̈u yum ëköölë. ca bäny ca bɛ gam, ca gam Nyariɛŋ Mamuɔ̈th. So ba lɔ në jam diɛ̈ ca kɔn ë cuɔl. Nyan thiin cɔl Reco, an kën cop. Nyan thiin cɔl Ajak Gäi, amiɛr ɛn piɔ̈u kɛn ya muɔ̈th. An tuany anɔŋ puluk, ku puluk ba bï tim kɔc cï ka looi corona. But aca them nhial bï bɛ̈n. Ana ca bï ya tim, gam ya tim ɛn corona mal an thiëëc. So kë yan bɛ̈n ë kërë de cɔl nhiar arëët acan Ajak, ë lui kën wɔɔk, ke wɔ ë Bor County, ku berku ya panden, na cɔl ku aköl ke cɔl ku wakɔ̈u ke bɛ̈n. So amir wɔ piɔ̈th, wɔk wɔ ë Makuac ku jël apan Abuɔdit. Wɔ lec luɔthia, can Ajak wɔ luöi ëbɛ̈n. Ë pan Abuɔdit acï luöi ku ya thɔ̈c ëbɛ̈n, ku ke wɔ luöi ke wɔ ë pandin, wɔ ë gɔ̈k. Acïn gen Ajak, acïn gen. So wɔ pan gɔ̈k wɔ cie dhith nyïïr ya darɔth. Na cɔl lɔ bï dhiɔp cï man nyan ku raan ŋuan deŋ cï man adhiɛc ke tɔ̈ tuny a thöc thar. Ŋa cie support bï bɛ thɛt nyan ku rɛ support bï bɛ waar. Ku man yen piɔ̈u ater yen ke ŋot yen ke tɔ̈. Acï bï ŋuɔ̈c kënë. Acï bï ŋuɔ̈c. So wɔ wac piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, na cam an bï wɔ ke wɔ bï lɔ̈ŋ, ke Rwanda ke wɔ ye kon Makuac ënɔŋ wut athɔ̈c ku ya Abuɔdit wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. So an mit piɔ̈ɔ̈th arëët ca bɛ̈n ëköölë ku ca mony Reco ca bï yök. Ca ŋën guɔ̈p acïn mony cï döŋ ciëën alë ba lɛ̈k Ajak Gäi ku luɛl acïn mony ca waan. Mony ë nɔm yïn. So Nhialic abï londe looi. Ku yen ayuk guɔ kueen, ku luelku meth aliu, meth aliu, but ee lui kënë distance ya dɛ wek kɔckuɔ. So wek kɔc aa area dɛ wɛ̈ɛ̈r alɔ nɔŋ, kama nɔŋ mony Reco. Wek cie dɔc la bɛ̈n. Ajak ku yɔŋ wek la riir. Ye tikit, ka ye kak pïïr aca nyic. But ee support bäk ya bɛ̈n acan, aye kɔc tɔ̈ tëtök. Këriëëc ëbɛ̈n ë tɔ̈ ke ye luöi ŋadï, ku na ye këdäŋ cï bɛ yic bɛ̈n arëët ke nɔm aa. Ke nɔm bɛ maar ke kɔckuɔ. So en ka nɔm käŋ yen ë dɔc thith ë nɔm aa. So kënë akɔɔr ku buk looi wadhia, ku kënë buk looi wadhia thaŋ ë cie mony Ajak bɛ̈n. Ku cuk bɛ̈n ɣöt tënë, ke wën cï Nyagaraŋ lueel ë wɛ̈ɛ̈r cï rɔt aa cuk lueel kɔc abï lɔ̈ŋ. Ke wɔ nuɔɔth thiin ŋot wɔ kec thok cï thɔ̈u lueel muɔny tuny ayö aluaar jam. Wɔ ka cïn guɔ thiɛɛi, but nuɔɔk ŋuɛ̈ɛ̈n yï piɔ̈ɔ̈t. Anaŋ thok athiɛɛi. Ke cuk lueel wäär ka bɛ̈n bï lɔ̈ŋ tu, ku jiëlkë ke cïn kë luelkë. So ku nɔŋ na cï bï tɔ̈ mony Ajak piɔ̈u cï wɔ bï cɔl ë thaŋ. Acï kɔc bï mat, ku cɔk lɔ̈ŋda lɔ̈ŋ nɔŋ yic këdäŋ. Nɔŋ yic piu cï man ye paan juëc ë lɔ adur thok acïm ku ye dhëŋ ka cïn mïckëla. Ë ka cïn të looi ethïn cän ajuɛɛr cï kaman looi. Ku na ye wɔk ë cuk luel ka cïn kë kɔɔrku, ë piu yic cän lɔ̈ŋ, cïn dhiau en ka ye Nhialic en ka yen ë dɔc liec. So ke wɔ ye diäär ke kon Makuac ku cuk bɛ̈n ëköölë ku yuk juɔ̈r gɔ̈k. Ka thiɛɛi ayuk tɛŋ piny tënë paan Abuɔdit. Aca nyïïr kuɔn kɔ̈k ya yɛn kuany cï bɛ̈n tënë ku cï wɛ̈ɛ̈tden bɛ bï deu ke wɛ̈ɛ̈tden ayuk woi ke bɛ̈n. Ayuk woi ke bï rɔt maar kë Ajak Gäi kɔ̈k. So kënë acuk tiaam. Sudan athiëc. So kënë awoi ke buk tiaam ke wɔ ye juɔ̈r kɔ̈k. Ëköölë të cï wɔ bɛ̈n wut Abuɔdit. Wɛ̈t yen akërë acïn kë dhal Abuɔdit yadä. So duɔ̈n ke luel ku luel ke ye wɔ wɔ pɛ̈i. Wɔ nɔŋ athiɛɛi, ë kënë akɔɔr bï në ŋɛɛr rɔt them. Ku buk lɔ̈ŋ wadhia bï lɔ̈ŋ bï yic mar, lɔ̈ŋ bï ya tök. So, aliu. So acïn ka juëc buk ke lueel wɔ ke wɔ ye Makuac, nɔŋ yic koc yen ë ba nɛ̈ɛ̈r ya ja. Ku jiël apanden Makuac yith ke bɛ̈n, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku kë bï ku baai tënë athiɛɛi. Ku wɔ wai tɔ̈ të wën wan week, ke wɔ ye kɔc cɔl gɔ̈k. Wai tɔ̈ wan athɔ̈c të wën week ku ajuëc, atɔ̈ kën week. So, aca man kën wek piɔ̈ɔ̈th thok, ke nyïïr kuɔ aa ŋɔ̈th abäk piɔ̈ɔ̈th. So, an cï piɔ̈u la yum arëët Nhialic kën wek, yïn mony Ajak, rëër wën wɔɔk, yïn cuk welcome piny de Nakuru, ba tɔ̈ ke yïn lääu wën wɔɔk. Ku Nhialic abï londe looi. Kë cuk thiëëc yen Nhialic, abï dhiaŋ looi. Anɔŋ dhaman na ca wuk yï raan ku luel ɛn an cï piɔ̈u riääk nɔŋ Nhialic, ke Nhialic ë lɔ̈ŋdu piŋ. Anɔŋ time cïn uncle cïn en bɛ̈i, Pancol Athany Bukec. Go bɛ̈i, go tiŋde kɔc cɔɔl, ku lueel lɛ bäk bï kɔc bï lɔ̈ŋ Pancol muɔny ciëën. Kɔc aa bɛ̈n ku läŋ kɔc. Go le ɛn ka bï lɔ̈ŋ ɣɔn, na wën ka ŋuɔ̈ɔ̈r lɔ̈ŋ ku le yïn Nhialic. Jël ë wën tök muɔny ciëën Deŋ lueel ke ca nɔ̈k. Jiël ë lɔn cïn ë nɔ̈k, en ke rëër en wheelchair yic, ku man aca bɛ la diëc, yöŋ cï raan ë tïŋ piɔ̈u ke bï raan maan. So na jak ke en ke peldu, peldu Nhialic. Go Nhialic go ŋö looi, go athany buk yic go puɔl, go kɔc dɔl lɔ̈ŋ akï bɛ bï lɔ. So yen Nhialic ku ca ɣöök, ku ca nyɔn nyin, ke ka kony nyin. So Nhialic acu nyɔn nyin ëköölë, aja gäi mɛnhde yɔm kɔc tën rin. Amɔ̈ɔ̈r Gäräŋ ba luŋ dït, ai bäny ke nyïn wun a thɔɔc ku juɔr go pan. Aya bun kue wai wai dït. Jam ka dït kërë ke nyar ma kuac. Anɔŋ raan ya jak jal waak mɛlɛn de. Ade cï dɔm. Nga yen ke ye waak. Amen, amen. So, yïn Akuɔl Mayɔm, ke yïn ye mɛlɛn a ja wäär ya jak jal waak. Ade yïn mɛl ku. Thiëëc, thiëëc de wan. Thiëëc wan, nyan, nyan, kï. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ɣɛn an cï paan nyan nyan kɛ̈i, man ye koot jalë, aca ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wunda, Kon Makuac, Juɔ̈r Koc, we ca ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ɣɛn an cie jam arëët, can jam ë lɔ athap raan an raan thiin koor arëët. So wël cä acie jic an jam kë thiin töŋ ke guɔ̈p. Rin cä an ë cɔl Akuɔl Mayɔm Gäräŋ Alier Ŋeth ë Koc ë Balaŋ kɔk Acuɛɛi. Ë mɛnh nyan kɛ̈i. Anaŋ kë ye cɔl raan ë dït Koc, ee kuan ye yen adït Koc. So ana ca piath wɛ̈ɛ̈r aba yen ë kan cï thiak kuɔc. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen kënë mɛnh nyan kɛ̈i can baba diɛ̈, ee raan dït. So kɔc juëc an wac wacden, ku yen ë mɛnh nyan kɛ̈i rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë ye cɔl lɔ̈ŋ wek kɔc kuɔ ku cï cɔl, ee ka cie kë kuur. Lɔ̈ŋ acïn kuurden tɔ̈. Ana cɔ ben wën ë tiŋ töŋ Koc ku tiŋ töŋ Ater, ku bɔ̈ ku tuuk ke nhiɔl ku thiëc ke kë tɔ̈ raan ëbɛ̈n piɔ̈u, ke ka piŋ Nhialic. Kë tɔ̈ në wapiɔ̈th wadhie, ku kë tɔ̈ paan Abuɔdit piɔ̈u, abï Nhialic paan nhial abï gam ëköölë. Ku yen abï luöi wɔɔk. Can Nhialic ku cï thiëc, ë ke kɔc luöi kë ye thiëc yen, aye piɔ̈ŋ kɔc. Nhialic abï wɔ piŋ, bä ja nyan kɛ̈i, bï bɛ mär diäärken ë can yïn thiëëk ku kɛn ë dhith, kë piny ee run ku ye nya. Ku na ca dhith, ke yïn ye cɔl amama, agut Kuɔl Ayɔm man, dek acɔl aja nyan kɛ̈i ku lueel mama, can ee dhith. Ku man kën ee dhith aye tïŋ cï nyan kën. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen kënë abï Nhialic paan nhial abï piŋ wɔɔk, abï lɔ̈ŋda piŋ ku wɔ ye mɛlɛnke, ku ka bï lɔ̈ŋ paanden abï piŋ, ku jël akokë, abï Nhialic paan nhial abï lɔ̈ŋda abï matic, ku jël a wut Abuɔdit ku ye wut Athɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n, ku jël a Juɔ̈r Gɔ̈k paanda, abï lɔ̈ŋden abï piŋ, ku Nhialic abä ja bï yen kë kɔɔr. Kë kɔɔr ku wɔ piɔ̈th abï Nhialic paan nhial abï piŋ ajiɛk. Ɣɛn aruɔi wan Athɔ̈ɔ̈c. Aluel akɔn ajak. Yen kɔk kɔc dië cɔl Atëŋ Amagaŋ Anyaar. So yen, an raan, an anaŋ wuɔr dït arëët ke ruɔi kën, an aruɔi wa juën, ku aruɔi wan ë gɔ̈k. Ku ɣɛn an cï jakku. An cï lɔ paan ë cɔl Pakïr. Yen ë ke të tään thïn. Lakin nyïïr bï ke kuɔi tɔ̈ Pakïr ke rec jak Sudan. Ke juɔt ke nyïïr. Yen ë bän. Ye cɔl Pakïr ye ka tään. Kun ye cɔl Anok. Kuanden ye cɔl Palau. Yen ke paan cïn athiak thïn. Palau të guɔ̈p abëë ya. Yen ë paan aŋguɔ amiɛt. Këden cï Nhialic den yen keek. Ëna tiëŋ paan ye cɔl Palau, ë paan thiin ë panɔŋ ë jabun ke bɛ̈r. Ku jɔku lɔ wɔ ye le ri dɛthken, ku acie bɛ lëu. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. So, ka bï bɛ̈n ke paanden, ku raan Mare pan piɛth arëët abï ɛn yai pan ë cɔl Juɔ̈r Koc. So ɣɛn ëmɛn Hana wek tiɛn cï kuɔl ayɔm. Ee yak piɛth bï nya bï lɔ tëdït cït man wut Abuɔdït, bï a ja nyan ke lɔ thïn, ka piɛth bï naŋ mɛnhde cï kuɔl ayɔm. Wɔ ye nyïïr ke kuɔi, wɔ ye la dhïth ë wuɔ̈r kɔ̈k, ku wɔ ye bänydït. Amen. Wɔ cïn nyandɛn la tɔ̈, bï jal luel ake nyan cï gäk, wɔ ye bäny ayuk ala dhiën kɔc kɔ̈k. Amen. So aja nyan ke abï dhïth ë bɛ̈ny. Bï paan jal ë bɛ mum ya köl bï bɛ̈n. Ɛn am kɔc tɛ̈n rin ke wun ku waa ku jɔŋdït la cï. Amen. Ane cï riɔ̈ŋda ku thiëŋda wut acie door abac. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Raandɛn ë bɛ̈ny Gɔ̈k. Yen ka ŋaar. Bɛ̈ny Gɔ̈k. Athiɛɛn Nhialic. We cä ke muɔ̈th arëët wä ku. We cä ke muɔ̈th ya de we wut athäär rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ɛn cï piɔ̈u miɛt arëët. Ajuɛɛr dït cï Nhialic looi cɛn miɛt arëët, ɛn cï caal cï tɔ̈ thïn abï bɛ̈n. Ku ba bï yen. Ee lɛc dït arëët tɔ̈ Nhialic. Ku jël aa këdït arëët yen bï buɔŋ Nhialic yen cɔl ë cï ɣɔn nïm. Tiŋ thiin cɔl Ajai ë daai rëër tënë na wël tënë. Ku Gäräŋ Mayen ë bɛ̈n ku kën tik thiaak, ku bï tik bï looi pande, akën Ajai, akën ŋɔɔr. Ku ka cie këde, ee kërë Nhialic, ku Nhialic yen ke kɔc miɔɔc, ku ka yï ku muɔ̈th yen abï miɔɔc, abï mar piny. Man yen ŋɛk cï cɔl aman ŋɛk. Ke baai tënë, abï biöödït, abï dhïc. Abä yɔm, abï ke dhïc ke kɔc kedhie. Ku jël a, ku abï ke dhïc. Abï ke dhïc rin ke bɛ̈ny, ku jël a kuɛth ke paan dhïc ke, abï ŋot ke dhïc ke ya. So, an cï piɔ̈u miɛt. An cï piɔ̈u miɛt, an ba. Ku raan an ayɔm. Nyini. Kan ye dhïc ku ya nyan ë paan ya. Ka ba lueel an ë zaman. Na rɛɛc yen nya, athiɛɛi cï nyïn të ben bɛ̈n thïn, bï bɛ̈n a thöc ka bï bɛ̈n duɔ̈k acï raan. Amen, amen. Yen ka jam ye bɛ̈n nyin dï kan ye thïn ku ya mama de. Ku be raan tiŋ wään. So, Nhialic paan nhial aca lec arëët. Cï man a kunɔm cï bɛ̈n wut ënë abï Nhialic paan nhial abï juëc piŋ thok. Ka na lok bɛ̈n wut ënë, Ka cie töŋ bï cɔl akɔ̈k, ka buk bï cɔl ë rin ke Bɛ̈nydït. Ku ɛn baai tënë paan kɔ̈k mɛɛn ë kök. Ɛn ë cɔl ya diɛɛr ku rany nyan. Ɛn ë Abuɔdït ë diɛɛr. Kuɛɛr de ku kaar kuan de ŋɛk kën wën mande. Ku dït yen ke tanda kën wan ye. So we ca ke leec arëët, we nyïïr ke Makuac cï wëër wëër tïn ɛn ka tɔ̈ nyïïr. We ca ke luɔi welcome. Nyin ya jai kuɛn ɛn, we ca ke luɔi welcome ya de nyin wan ma. Ka dun na ma cu piŋ na. Aya, ku luɛl ka aja, aja yen aca. Ka kun nɔm kɛn diäär tueŋde. Ka lë ba luel wään mɛ̈th yen ya de. Yen acï röör acï ke wën nïm, but kë ye looi awär röör bɛ̈n. So, aja nyan paan ya. Ku yïn wään mɛ̈th, yïn kaar ba luɔi aja looi cï man cïn piɔ̈u nu cïn ye lueel raan ëbɛ̈n cï man kɔc nyin cïn a lueel acï lueel. So, ku yïn ku leec yada. Cän rëër na guɔ̈t, alec wɔ kïn ku wɔ ye paandu, ku yïku paandun yada kɛn ye tiŋda. Yïn ku leec ku piɔ̈ndun tɔ̈ kɛn yïn. Aliɛm ɛn yïn ŋot kïn cieŋ wut Abuɔdït, ku wut Jalë, ku jël a paan Bor ëbɛ̈n, ba ŋot ke cieŋ. So, we ca ke leec arëët rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Yïn cu leec man Yuaŋ, yen ke bɛ̈nyden ë gɔ̈k ëbɛ̈n. Acu tääu ke cï bäny mur juëc ku acie mɔ̈u ba cï bäny ë mɔ̈u, aa raan yic muk ka jɔ ku thany tïŋ cï Museveni. Museveni alië ba acï ciɛk, run kacɛn kën tënë ka run ke ler Museveni ke nhial. Kën diɔ̈k. So aa raan mur ya ke raan yic muk rin ke Bɛ̈nydït. So yen, wɔ bɔ̈ thök. Yen kë cï rɔt jal looi tënë wek kɔc kuɔnkë, wɔ nɔŋ bɛ̈ny Bor County, ku ke tɔ̈ baŋda. Na jälku akuma da, da jɔku käi nɔm, ee ka cï piɛth. Atɔ̈ baŋ athööc wën ka lok kaman baŋ tï. Kɛn tïŋ, na jɔku thönyda, jɔku bɛ̈n ku käiku nɔm ka cuk diɔ̈ɔ̈k. So yïn bɛ̈ny, yïn cï tɔ̈ baŋda, ku yïn tɔ̈ baŋ tï, ee kën ku yï jɔɔc. So yïn ku lɔ̈ŋ ë wɛ̈t tök. Wɛ̈t tök ben yïn tɔ̈ nyin. Aköl daŋ ë cuɔl ë kɔc kuanda. Ane cï thurɛ ya luel abuɔl aköl kan cï piɔ̈n raan aca bɛ jɔt, aca jɔt rɔt. Amane yïn ca lec, but ane cï thur ba bɛ jam. Ë piɛth bï jäl thök bɛ̈ny gɔ̈k, ku bul la tueŋ. Kɛn bï rin cɛ luel ane cɔl awur aköl man, ane dhil paan Jalë. Kuan mɛn nyan Makuac. Kuan ke kuan aja. Kënë. An mit kuan ata ka kuma ne kan dhil ja ka bol nyan. Kan en ting man. O na cu bɛ̈n man thiëë ku cu wa cɔl ke thiëëre. Wa miɛt piɔ̈ɔ̈th. Ke bï wa baai tënë. Ee kë miɛt wa piɔ̈ɔ̈th. Ku ke tɔ̈ në wa piɔ̈ɔ̈th ke bul looi. Aja gai leec të wën ku wan Gäräŋ mɛn, Gäräŋ mɛn aca leec can. Diäär ke lɔ̈th guai ë pën, alë bï yuɔ̈p telephone lël du cök ber jɔt ni. Ku be la bï. Ku kënë akï rɔt looi. Amen. Aya në yɔ̈ɔ̈c ja rin kënë ku raan le rɔt. Ku cuɔl ku nya wal ka thiëk ku jɔl. Kënë ayan mony nyan ya lec can. Can ë löŋ alë bï jal tɔŋ raan baai. Ku ku ka lëu bï tɔ̈ kenë wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i ke ya. Cän na cï ku cie gël, ka luui ba, ba na ye gël thok alä, ka cïn kë luui kɔc. We ca leec arëët, we wut Abuɔdit, ku we wut ka Abuɔdit, we ca leec arëët, ŋäth ye muɔ̈t diäär. Kë bï wɔ wut le kë cɔl lɔ̈ŋ nhiäk, ku kë cɔl lɔ̈ŋ ayuk bï waan ku luel ku jam. Ke jam loi ku wut ënë, ee cök lɔ̈ŋ ëbɛ̈n. Ke kë thiɛkic, yen kë bï wɔ, ku në wɔ ja bɛ̈n ë ka kɔ̈l dït. Ala cu jam wadhia, cï raan dï cï döŋ wei. Na cu bɛ̈n ka kɔ̈l dï cuɔl en ke wël kuany adï. Ku kë yuku jäl ŋɔ̈ɔ̈r arëët, cä la ke thiɛkic, yen buk luɔi ɣönë, ee kë cɔl lɔ̈ŋ akɔɔr buk looi. Can kërac ja wadï wadhia, wɔ paan Bor ëbɛ̈n, kërac ja ke tɔ̈ raan nɔm. Na lɔ ka cï luɔi, ka wɔ ye kërac ja. Na jiël wala wɔ diäär ka wek ku, bï ya ja buk kɔn. O na cie kööl, ta ku cuk bɛ̈n ku ca ta wacän ku bɛ̈n, ku wɔ mit. Wɔ wacin mar, ku bï dhak, ku piɛth ku cɔɔl pan. Na ye miäk wala, ku wɔ bä ja cɔɔl, man ë kök, man mɛn. Yen wek miäk tɔ̈ wɔ nïn wɔ liep. We kɔc kɔ̈k, we ca leec. Aja ya thiak ku thiak diäär thiek yiic. Diäär rɛ̈ɛ̈r kën aja. Ayan ke woi pan Abuɔt ënɔŋ diäär thiek yiic. Pan Jal ënɔŋ diäär thiek yiic. Ku raan nyic käŋ, ku cï mar kɔc nyic käŋ yiic, ka cïn wëiden bɛ la tɔ̈. O wën thii aya woi, aja ca päl diäär cin, can wën nɔŋ diäär thiek yiic. Ke tɔ̈ kenë keek. Acan piɔ̈u miɛt arëët. Kë buk jäl looi man ë buk lɔ. Ku Nhialic thiëc wadhia, ku cän diɛn cï yɛn ɛn, acan piɔ̈u miɛt kuɔn bï jäl kɔc tɛ̈n, rin ku wun ku wäär ku jɔŋdït ajïth. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wɔ la tueŋ apiɛth wën kɔc kuɔ. Acä akɔ̈l ca cuɔl kër miɛt piɔ̈u, abuk wɔ cath riɛth piɔ̈u, ca bɛ̈r thaa dhoŋuan. Aman raan tëu dït den miɛt piɔ̈u, atɔ̈ ya. Ɛn man wɔ cï lɔ wɔ thök, ku tɛ̈dɛn cï bï bɛ la buk nhial. Ɛn cï wut athɔ̈ɔc ëbɛ̈n, aca lec rin ke Bɛ̈nydït. Amen. So, ku raan ye cɔl Gäräŋ Mayɛn, ca yök wan kööl tök tïtï dhil ye guɔ. Ku man ëde, ye cɔl Biaar, ë lui kënë yï kun aya. So, ke raan töŋ kɔc nyiɛɛi ke wäär tɔ̈ ɛn baai tënë, ë ye lɔ ye wɔk la neem. Ku ë raan piɛth arëët aye wun mïth cï aye leec. Aya luel raan ye cɔl Gäräŋ Mayɛn acït mɛnhkën ëde yadäŋ. So, ku acuk woi cieŋde yic kën aja gäi. Diäär man cï dït. Aye röör ke bɛ pen, ɣɔn ke dhïn, ku ɣɔn ka loi ke. Ku aja gäi. Aye yök ke monyde yen trust arëët. Acïn piɔ̈nde cï gam paande. Alui kënë kɔc ke paande. Ku diäär ke paande ëbɛ̈n aa kɔc nyiëëc kënë wɔɔk, ka nɔŋ mic mɛ̈thkiɛ̈. Aya ku raan ye rac mɛ̈thkiɛ̈. Man alɛ. So, ɛn, so, ke ëbɛ̈n aa aman wɔ cïŋ apiɛth ku nyïïr kɔ̈k tɔ̈ tënë Makuac. Ë luui man cï ya yɛn kuany ku dïŋ ëmac, ku jël anyan kɔ̈k kedhie atɔ̈. Ku akɔn wɔ ke röör cït röör ke nɔŋ piɔ̈ɔ̈thke. Ku bï la rëër kënë diäär moc ke nɔŋ piɔ̈ɔ̈th cï cieŋ kɔc jɔ lec le. Ai! Ya. Wɔ man wɔ Ethiopia na lɔr yïn muɔ̈th apiɛth ku muɔ̈th yïn apiɛth yen kek abɛ̈i yuk ke gɔ̈ɔ̈r. Ku ban yen dhiɔp yen ë luel ku luɛi ye ku roor ŋuan bï kɔn bɛ̈n röör. Acuk ke gɔ̈ɔ̈r. Man athɔ̈ɔc acu welcome. Amen. Dhiɔp ë ca la wur ku cöök roor. Ɛn bï bɛ̈n ku ca Rachel akɔn Ajak. Yen ke thär acär mac, ë nyan kïn. Ku thär acär mac, ku cia wai wai da ca ye lëu cök. Man yïn Rachel, yïn ya cɔɔl, ba wai wai da. Thär ba bï cɔɔl, bï jal bɛ̈n. Yïn ca welcome. Welcome da. Aba ja bï lueel ku wa cɔɔl wai wai dït rin ke bɛ̈ny. Amen. An bï ja kɔc tëtɛ̈n rin ke bɛ̈ny. Acïn din bɛ̈n ciɛɛt. Ciɛɛt na rin ke. Amen. Cie cɔl abac wä tök aye, yen raan. Wä nyïïr ke paan Athɔ̈ɔc, wä cak lec rin ku wun ku wäär ku jɔŋdït. Mïth rɛ̈ɛ̈r ke ya mïth ke paan Athɔ̈ɔc. Acï bɛ̈n ënɔŋ tiɛŋ wään meth ëdë. Man wä diäär ke paan Athɔ̈ɔc. Yakë gam ëkööl abï Nhialic luɔide looi. Amen. Ë nyïïr kuc kɔ̈k acie bɛ̈n, ka ye ke lueel ë na pur. Wut ɛn kën Ajak. Na ca bul kuath ɣɛn cie bɛ̈n ë käŋ yic. An cɔl raan dït. Mare. Aba dhun nɔm alɛ, an tɔ̈ wan ke diäär ke jal, ke ka tɔ̈ kɛn ɣɛn. Ke ka muk mïth ca diäär, wan ke diäär. Na ye paan cïn raan jal thïn, ke ka ke muk mïth. Na cak ya mïth ajum, ke diäär ke ka ke muk ke mïth. Na cït kë dïn ka cï awäc ënɔŋ week. Ka piɛth arëët ë dït thiäär wɛ̈t ëmën, ku awec cak ënë rin ke wun ku wak jɔŋ. Wën nyic cɛn an cie lɔ käŋ ë. Ku na cï mama thär a cɔl ku cɔl apan wan man, ke an bï thïn. Cɛn anɔŋ këdït tök acä cɔl an cie lɔ. Cɛn corona ya gam ke an nɔŋ run. Wan bï corona an cie lɔ bɛ̈i. Ya lɔ ala wuɔk acɛn an cï dït. Cɛn Nhialic pïïr. Ku kööl ku cï muɔl ëndiɛ ku ye mama cä cɔl an cï bɛ̈n pan wan man. Ke yan ke nyïïr ke lueel ya ke nyïïr ke. Cï man tɛ̈n daruka ayen wël tënë. Yen ke Mary kɔn athou kënë nyan Aliɛn ku kënë aya Alian. Tök ke nyan nyan ke da nyan nyan Abuɔdït atɔ̈ tënë. Nyan tök tënë nyan Pathu yïth tënë. Kënë ke nyan nyan ke kënë nyan Atem Apac. Ee cɔl Atem Akuɔt. Akɔn tɔ̈. Jël akɔc ke dhiëër yïn ke wun ku wak ku jɔŋ. Na le kɔc rɛ̈ɛ̈r agut kɔ̈th dhadu, pan ë dɛn aya Abuɔdït. Man ë nyïn ke jal awec cak loor yïn ke wun ku wak ku jɔŋ. Acïn kë ba lueel. Na cï bɛ̈n ë thööc yic, ke wek kɔc kɔ̈k tënë an, ke thär akuath. Amin. Acän wɔ kɔn yɔ̈ɔ̈k ke wɔ röt kuɛc abun. Man të ye lɔ thïn ëbɛ̈n, ayuku kuath wɔ Rebeka pïr nyɔk. Amin, amin. Man të ye nyan ke kuet tiŋ wään ma ke tiŋ paan athɔ̈i ke nyan paan athɔ̈i. Ke cien kueth ye kööl anyiɛc ke wek kɔk Makuac. Amin. Anyiɛc kënë? Amin. Ye ŋa kuc cä piu piny? Athiɛɛn Nhialic pïïr. Amin. Go lɔ paande athɔ̈i ku jal abun kuath. Ku man tëë ɣɛn aya lueel, yïn mama, yïn ca welcome rin ke wun ku wak. Amin. Këdï aca ku man. Kööl ciëën ka ban ka ca man. Amin. Ku man acïn kë ba man ë löŋ ka bï looi. Ë Nhialic Yakobo piɔ̈u kac wɔɔk. Ku ka ya gam kɔc juëc kë. Acï rɛ̈ɛ̈r abac de piny ke kööl de. Anɔŋ kë tɔ̈ kën ke kiɛn Nhialic ke ca der kööl. Kënë abï döŋ baai tënë kööl. Amin. Akan a le ɣɔn le ka kuma ka bï këdan abï guar thok. Ku bɛ dël ayök ku jal ke mat yic. So wek kɔc cä cuël lueel acï Nhialic acï lëu bï piny. Kë cïn ye thiëc. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Na tënë Nhialic piɔ̈u ke ka cï ke lueel ayï Nhialic pïïr. So yïn mama yïn ca loor yïn ke wun ku wak ku jɔŋ. Ye kërë bun bï kɔc. Ku jal kï nyan Makuac jal puɔ̈lda. Yïn ja jal yïn ku rɔt liu. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Amen. Man yïn ca welcome yïn ke wun ku wak ku jɔŋ. Okay. Ke yïn ba jal ca welcome dït ka ŋuan. Ba jal këdu le. Abï jal jam, abï dït abï jal tääu. Abun aye welcome dït. Tääu. Acï bɛ rɔt thaar dun. Amba nyin jal nhial, të ye luɔk dac bï luɔk diäk bï dac bï tɔ̈ wa Yakoba. An ba nyin jal nhial, të ye luɔk dac bï luɔk diäk bï dac bï tɔ̈ wa Yakoba. Yecu Kërtho yen ee duŋɔ̈ɔ̈r, ë kɔc wɔ ba nhial, wa Yakoba. Ku yïn aŋa dulëŋde yo? Yïn aŋa dulëŋde yo? Acïn raan ye kɔn ya ku le yï kɔn, ë mɛn arït. Ku yïn aŋa dulëŋde yo? Yïn aŋa la rɛ̈t dulëŋde yo? Wën raan ye kɔɔr ya ku le yï kɔɔr, ë mɛn arït. Yïn ye gony jɔ ye rït ke wɔ, në piɔ̈ɔ̈th kuɔ yiic. Ye cieŋdun de nhiëër. Ë cä tuɔɔc wɔ Ee cieŋdun de door, aca duɔi wɔ paan nhial, aye wɔ yï lɔ̈ŋ, du wɔ ca dɔm wei Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, ba ye wɔ daai në ciɛɛŋdu yic. Aŋäth aköl bïn bɛ̈n në yom ë yic ŋuan, ku kɔc ë rin ku cɔɔl ke ka bï miɔɔc gam në piöl calic. Ë la jiŋ, ë la jiŋ, ke malaika seraphim, ku yïn aŋäth adu luɛŋde yo, ku yïn aŋäth adu luɛŋde yo. Acïn raan ye kɔc riɛl, ku le yï kɔc de mec arëët, ku yïn ye kony thiɔ̈k ye rëër ke wɔɔk ë piɔ̈ɔ̈th kua yiic. Ku yïn ye kony thiɔ̈k ye rëër ke wɔɔk ë piɔ̈ɔ̈th kua yiic. Oh, anɔŋ din cä bun ba lueel bï tääu. Cä luɔi këde. Yakoba bär ɣa lɔ̈ŋ. Ayïnka Nhialic bär ɣa lɔ̈ŋ. Röt thiɔ̈k bär ɣa lɔ̈ŋ. Ayïnka Nhialic bär ɣa lɔ̈ŋ. Yakoba bär ɣa lɔ̈ŋ. Ayïnka Nhialic bär ɣa lɔ̈ŋ. Röt thiɔ̈k bär ɣa lɔ̈ŋ. Ayïnka Nhialic bär ɣa lɔ̈ŋ. Ya kony kai ɣa dhal. Bɛ̈nydït ya kony bä dhɛl yic. Ya kony kai ɣa dhal. Bɛ̈nydït ya kony bä dhɛl yic. Ya biäk ka liec. Cï man ye thɔn ë rɛɛc wɛ̈ɛ̈t ë kɔn Bɛ̈nydït ya ŋɔ̈ɔ̈r. Ya biäk ka liec. Cï man ye thɔn ë rɛɛc wɛ̈ɛ̈t ë kɔn Bɛ̈nydït ya ŋɔ̈ɔ̈r. Ya ŋɔ̈ɔ̈r Bɛ̈ny Nhialic wä. Ya dït ku ye agël cɔɔr rir duɔ̈n ë ɣɛn jɔ mär Nhialic. Ya ŋɔ̈ɔ̈r Bɛ̈ny Nhialic wä. Ya dït ku ye agël cɔɔr rir duɔ̈n ë ɣɛn jɔ mär Nhialic. Yakoba bär ɣa lɔ̈ŋ. Ayïnka Nhialic bär ɣa lɔ̈ŋ. Ku röt thiɔ̈k bär ɣa lɔ̈ŋ. Ayïnka Nhialic bär ɣa lɔ̈ŋ. Yakoba bär ɣa lɔ̈ŋ. Ayïnka Nhialic bär ɣa lɔ̈ŋ. Ku röt thiɔ̈k bär ɣa lɔ̈ŋ. Ayïnka Nhialic bär ɣa lɔ̈ŋ. Ya kony kai ɣa dhal. Bɛ̈nydït ya kony bä dhɛl yic. Ya kony kai ɣa dhal. Bɛ̈nydït ya kony bä dhɛl yic. Ya biäk ka liec. Cï man ye thɔn ë rɛɛc wɛ̈ɛ̈t ë kɔn Bɛ̈nydït ya ŋɔ̈ɔ̈r. Ya biäk ka liec. Cï man ye thɔn ë rɛɛc wɛ̈ɛ̈t ë kɔn Bɛ̈nydït ya ŋɔ̈ɔ̈r. Ya ŋɔ̈ɔ̈r Bɛ̈ny Nhialic wä. Ya dït ku ye agël cɔɔr rir duɔ̈n ë ɣɛn jɔ mär Nhialic. Ya ŋɔ̈ɔ̈r Bɛ̈ny Nhialic wä. Ya dït ku ye agël cɔɔr rir duɔ̈n ë ɣɛn jɔ mär Nhialic. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wɔ cï Nhialic leec yï kööl. Raan ajuɛɛr cï Nhialic looi, yen ka ye kɔc jäl bï looi ke cï Nhialic kɔn juiir. Në ka ye kɔc jäl bɛ̈n ku jɔkï läny cök cök ku jɔkï juiir. Ajuɛɛr ë Nhialic ke juiir yen. Na cï diäär ke juɔ̈r ku jam, ku luel ala wɔ ke naŋ piɔ̈ɔ̈th buk la nɔm, ku buk la lɔ̈ŋ. Ajuɛɛr yen ka cï bɛ̈n ku tɛ̈ɛ̈u Jɔn piny, ku yen ka cï looi ye kööl kënë kuande. Yen wɔ lec Nhialic arëët në ya ajuɛɛr. Yen yïn Jɔn, yïn ca leec rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ye raan aye piɛŋ wei ku jɔ kuc guɔ̈p. Anɔŋ ka ca ke looi na kuur kënë can ke yï piɛŋ wei ku kuɔ̈c guɔ̈p. An lec Nhialic acan ke yen yïn ë kuur. Ka ca ke looi ë thaa ɣɔn, acan ke yïn leec arëët ku yen ke piɔ̈n ë Nhialic. Ku yen ke thaa go yï thiëëc, aca ka man cï wɔ thiɛɛi bɛ bɛ̈i, ke yïn cï thiëëc ë thaa ɣɔn. Ë ka ɣɔn ca ke looi, thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. An ee jam ku lɔ ba ŋïn guɔ̈p ade raan. Ka cï Nhialic juiir ëkööl yïn ca ŋïn guɔ̈p. Nhialic abï a tɔ̈ kenë yïn. Amen. Can ë këriëëc yï raan looi ëbɛ̈n, aye Nhialic aye kuany yï cök. Ku ka ye Nhialic ayen Nhialic en kony. Pa yen wek ca kek leec, wek ca kek leec wedhie wek Abuɔdït. Na juɛɛr ca looi ku jɔl a welcome, cï wek wɔ welcome. Wala piɔ̈ɔ̈th yum arëët, ca guɔ ŋïn man raan ëbɛ̈n amit piɔ̈u. Yen, ee Nhialic ke juiir en ë de kɛ̈n bɛ̈n. Cän anɔŋ käŋ ke rou ke kɔɔr ke ɛn thïn. An cï cieŋ paandiɛ̈ ke an kɔɔr ba yɔɔt matɔr kɔ̈u ba lɔ tëdiɛ̈n cïn a caar thïn. Nyan thiin wän mäth ë yök ɛn wäthii, ŋadï wën mia, wën mia yen ke yï wën ɛn. Ku acol gam. Ku ajal luel, akɛn piŋ wäär anɔŋ tëde ya ban lɔ, can anɔŋ kë kɔɔr ɛn. Gokï jäl luel ka cïn të be luɔi yen yïn lɔ. Ka bï jiël Nyariɛ̈k luel ka cï rɔt looi wai wai. Yïn de ba bɛ̈n. Ana ye dɛk ke piɔ̈ɔ̈th ke lony riɛnden abï ɛn la yök bei. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ka can bɛ̈n. Kënë ye kë cï Nhialic ye kë cï juiir. Yïn ajadun piɔ̈u dhiau. Nhialic abï a tɔ̈ kenë yïn. Amen. Yïn ye raan cie piɔ̈u kuɔɔr piny, aye Nhialic aye kony. Kuur piɔ̈u yen ka ye Nhialic kɔc kony. Can ba yï piɔ̈u liɛɛr piny ku ba tiit Nhialic aye tiit. Ku Nhialic acïn raan ye ca ku luel ka ba nyɔ̈ŋ. Ee raan ëbɛ̈n aye ca ku nyiic ke bï miɔ̈c yen. Pa yïn, cɔl rɔt cɔl lääu, Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Ka thiɛɛi dït cï bɛ̈i në yeköölë, ku ka dït ë dɔɔc acä ke piŋ nhiɛɛr jam cï ke jam. Ku yen ka yen ë luel ayek kɔc dït ye wek mïth, kɔc dït anɔŋ guöp Nhialic. Ke kɔc dït kä cï bɛ̈i në yeköölë, anɔŋ guöp Nhialic. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Athiɛɛi abï döŋ piny ëtën. Nhialic abï luɔide bï looi. Nhialic yen ke miööc. Na cï ye tuɔɔm kɔc piɔ̈ɔ̈th, cï man cïn ye tuɔɔm kɔc piɔ̈ɔ̈th, ku tëëu we piɔ̈ɔ̈th baai ëtënë, ke Nhialic abï luui, ana ye run bɔ̈ tï miäk, ke ke dɛ pei ka luel. Amen. Cï man ŋiɛc cie nyïïth cï ke ya luel, ku luel ayen ka yuku jäl awɛn luɔi, ku luel ŋɛɛ mɛnhdiɛ̈ adhiau, ku luel ŋɛɛ mɛnhdiɛ̈ adhiau, ku döŋ tëde luɔi, ku lɔ̈ɔ̈k yï piɔ̈u kuɔɔr piny, ku lɔ̈ɔ̈k ku luui. Ku ka kën luel, ku luel le an ye këden bï ya wɛn mi, londen acan cï dhil. Ee kënë abï Nhialic cï riɔu. Amen. Nhialic abï ya tɔ̈ kenë yïn. Yen ke cöök ku kunydu, man cï bɛ̈n ku liir ë piɔ̈u piny, ku lueel ë kënë aban kɔc dït bɛ cɔɔl, na ye raan de wäär ë de kën kɔc cɔɔl, can dhiëmde tɔ̈ Kakuma. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Jɔku miööt wadhia ke wɔ kuany dhiëmde cök. Lakin acï bï taak, man adë ke diäär ke juɔ̈ɔ̈r koc, ku jël anyïïrken, acä keek bï waan. Aba ke kɔn cööl bei tën, bï athiɛɛiden bï waan bei tën, ku ba jäl lɔ nɔŋ mama Kakuma. Nhialic ë kenë yïn. Amen. Can yïn, yïn nyic käŋ ke rou. Raan käŋ ke rou nyic, ë Nhialic nyic piɔ̈u ku nyic raan piɔ̈u. Amen. Ë diäär ke nhiac cï jam ye wɔ bï la lɔ̈ŋ, ku cä mamuria duɔ̈n looi wäär, ku jɔ̈r ke lak ke Kakuma, cï luel aɣo wek lɛn lɔ nɔŋ dhiëmde. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Acan wɔɔk ëtën adhal wɔɔk ka lɔ nɔŋ dhiëmde. Ë wɛ̈ɛ̈r anɔŋ ë wël ke dhïc. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Lakin go nyic, go kërë raan nyic, ku nyic kërë Nhialic. Nhialic abï ya tɔ̈ kenë yïn. Amen. Yen acïn dë dït ban la thïn wël aa ke lueel kedhie, wek ca kek leec, yïn Nyariɛ̈k, yïn ca leec arëtic. Can kakun ke paandu ayï ke kuany cök piɔ̈ndu ëbɛ̈n, acïn kë yï päl wek cï kuany cök. Ku yïn raan ëbɛ̈n aye cɔɔl ë këdu yic, kënë acan yïn leec. Yen ke cöök, ë tiŋ wën nyan ke man ye piɔ̈n leer wur, acïn kë ye piɛŋ piny. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ca kek leec wedhie, wek kɔc cï guiir, agut tiŋ bɛ̈ny Manyaŋ, wek ca kek leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Kë tɔ̈ ɛn wɔ cath wën akuɔt. Ku jël a Rebecca, ku acie ke lady da in charge, lady da in charge atɔ̈. Lakin ai cath kenë ɣɛn, thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Can aya ke guɔ yöt tëthiɔ̈k, ku bai kɔc cë. Cie yen? Nyan, ë wëiken ka abëi cä. Amen. Paan ë cɔl Kakuma, paan tui akɔ̈l thïn. Na cï tiŋ thïn nɔm dɔm, ke ɣɛn go yööt. Amen. Can ë tɔ̈ ke tiŋ. A wɔ tɔ̈ wana. Ni dɔm ya kuɔl. Can ë tɔ̈ ke tiŋ thïn. Ka ɣɛn go Kakuma liap acï wën. Ke ka ca ke nyic. Ke ka cath kenë ɣɛn, thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ba yen ë lɛc, yen ka jam ɛn thïn. Wël kedhie aake lueel, ku acïn këdït ba lueel. Amen. Nhialic yen ka cuk leec, can këriëëc ëbɛ̈n atɔ̈ Nhialic piny. Ë Bible. Cie Bible lë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Yen kë ba yen, paan Jɔn, ë dït, ë dïn ë diɛɛr ke David. Dit bot ke 229. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Yen ke din ba yen keek. Aye lueel ye kɔc ë röt gɛɛi në Yakoba, aa ciɛ̈t kuur de dhiɔn, kuur cie ɣoc ye dhiac athɛɛr. Wïl cïn Jeruthalem yuɛl piny në kuur dït, yen ke cöök, kuur dït, yen ke cöök ye Yakoba kɔc ke yuɛl piny në ye manë alɔ gut. Liny de rɛɛc acï bï ya dhöör ë biäk de raan lajik, ë biäk de raan lajik nɔm. Bï kɔc lajik ke cin cuɔ̈k ye tääu në rɛɛcic, aye piath yen yïk luɔ̈i kɔc piɛth, ku kɔc la piɔ̈ɔ̈th, ku kɔc la piɔ̈ɔ̈th cäk, ku kɔc ye dhuk në dhɔ̈l ŋɔl yiicken, aye Yakoba ke kuɛny bei kenë kɔc rac. Ee ye bï dɔ̈ɔ̈r ya tɔ̈ kenë Itharel. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ee ye bï dɔ̈ɔ̈r ya tɔ̈ paan ë Jɔn. Amen. Raan ye rɔt gɛɛi Yakoba ye Nhialic ŋɔ̈ɔ̈th cï man cïn lɔ̈ŋ cɔɔl. Ke diɛɛr ke nhiath ket keek aa diɛɛr ke miɛt piɔ̈u, acïn Nhialic ke maan. Aca raan ku tɔ̈ tëde miɛt piɔ̈u, ke lazim bï din miɛt piɔ̈u bï ker. Ku na lëk ke jäl ke wɛɛc wei kedhie, ë diɛɛr ke kanitha. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ee Nhialic yen ke cɔɔl paandu. Ku cöör cï Nhialic cɔɔl paandu, yen ka yen jam, ku luel kɔc röt gɛɛi në Yakoba aciɛ̈t kuur ë dhiɔn, kuur cie ɣoc ye dhiac athɛɛr. Amen. Yuɛl cïn Jeruthalem yuɛl piny në kuur dït, yen ke cöök ye Yakoba kɔc ke yuɛl piny në ye manë alɔ gut. Aluel leny de rɛɛc acï bï ya dhɔ̈ɔ̈r biäk de raan lajik, biäk de raan lajik nɔm. Kɔc lajik cï ke cin ye tääu në rɛɛcic, aye piath yen yïk luɔ̈i kɔc piɛth, ku kɔc la piɔ̈ɔ̈th cäk. Aye Nhialic ke daai, thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Aye Nhialic ke daai, aye ke woi, ye këden looi ke ku kë ŋɛ̈ŋ kenë ke piɔ̈ɔ̈th. Aye Nhialic ke woi. Aluel ku kɔc ë dhöu në dhɔl ŋɔl yiicken, yïn kën dhuk dhöl ŋɔl yic, Jɔn. Amen. Yïn cï Nhialic yen ka ca kuany cök. Ku yïn kën bɛ dhuk ë dhɔl ŋɔl yiic ba lɔ kör jat. Ku luel yöŋ cie tiŋdiɛ̈n cɔk gäk. Ee Nhialic yen ka kuany cök. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ka yen jam tënë kɔc ë dhuk dhɔl ŋɔl yiicken aye Yakoba ke kuɛny bei kenë kɔc rac ëtök. Ku jël luel aye bï dɔ̈ɔ̈r ya tɔ̈ kenë Itharel. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week. Acan ë lɔ̈ŋ ca cɔɔl acï yic piɛl. Ee lɔ̈ŋ thiekic. Ku ke cɔl tik piny nɔm ëbën, ku ca ye cɔɔl paandu, ka ya thiɛɛi ye wään. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Atia diöör dït cï bɛ̈n ëbën, aba thiɛɛi wään paandu. Ku kë ŋaŋ ë yï piɔ̈u, wën ë dukunydu, abï Nhialic abï yiɛ̈n week. Amen. Nhialic yen ke miööc. Nhialic yen ke rut tëk na kɔɔr ku wɛ̈ɛ̈r. Agut en ku tɔ̈ ye piɔ̈u ku cï gam, ke ka ke ŋiɛc juëër keek tënë, ka yïn ke week. Amen. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Yïn week ka cueek ka yïn week. Yïn week mɛɛn thök ka yïn week. Amen. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Fa yen, wacï Nhialic leec në cɔɔr cï we cööt, ku Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week. Amen. Yen ke Bible ca yiɛ̈n week ëtën. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Nɔŋ tiŋ dïït ë naar, ku tiŋ dïït ë wälɛn, acan bï lɔ̈ŋ lieu thok. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Tiŋ töŋ kuɔi alë bï lɔ̈ŋ, ku jël a tiŋ töŋ naar. Jat ku röt akɔl ë cuɔn. Liep lɔ̈ŋ ca thok. Ye naar. Walɛn ku. Walɛn ka. Raan ka bɛ lieu thok, ku jɔl na lɔ ku jɔl. Aywa. Ë naar ke, ë ŋadï walɛn ka liep. Ë lɔ̈ŋ de dhal. Ë lɔ̈ŋ ke, ë lɔ̈ŋ. Jɔl looi man aya. Kurku wɔ nïïm piny, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec Nhialic de Yakoba de wëi, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayum Bɛ̈ny de kɔc. Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, an kääc nïn nɔm Yecu Kërtho. Na ca cak kɔc lëu ye Bɛ̈ny de köc, ke yïn ke raan yïn ke ca rir, ku yïn ke raan yïn ke wun, ca bɔ̈ bei në ye thoŋ de Yakoba de wïc. An kääc në ëmɛn Yecu Kërtho, paan wɛn awundu John, ku nyan awundu Rachel, Bɛ̈ny de köc. Kë nɔŋ kë limkun nɔm yïn Yakoba de wïc, në kë yï ke mïth cä Bɛ̈ny de ɣɛɛr, ku nɔŋ kë cï ke nuaan Yakoba, kë man meth abɔ̈ Yecu Kërtho, ku tueŋ nhial ku dhiau nïn nɔm. Acie yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, kë wɔ kɔc kääc në ëkööl cït kënë ke cuk tɔ̈. Yïn ke cak piny nɔm Yecu Kërtho në wɛ̈ɛ̈r liep. Acï loi në yï cin Yakoba de wïc, acɔl wɔk yïn ëmɛn Bɛ̈ny. Këriëëcdun ëbɛ̈n yï looi yïn Yakoba de wïc acïn daap piɔ̈u në nɔŋ wɔɔk. Në ëkööl cï nyan awundu cɔl Aja Yecu Kërtho, ku kɛn ë lueel në lak ke piny nɔm, ku lɔ thiäŋ ke piny nɔm, Bɛ̈ny de köc. Në cie yïn ë lueel en, ë këdï cï tɔ̈ në ëkööl cït kënë, Bɛ̈ny de ɣɛɛr. Ayuk lueel Yecu Kërtho, ku wa ye kɔc ke paanden Bɛ̈nydït. Në kë cie mɛnh ë duut yïn Bɛ̈nydït, ayuk lueel bei bei Yakoba de wëi ku nyaai, ku tääu athiɛɛidu Bɛ̈ny de köc, ba ja gäi bï bɛ cä paan Abuɔtdït, bï ya cɔɔl Bɛ̈ny de ɣɛɛr. Nhialic acïn raan däŋ ŋicku në ye piny nɔm, ee yïn Bɛ̈nydït. Në kë tɔ̈ piny nɔm kë ye pïu Yakoba de wëi, acïn kë ye cɔɔl piny, acïn kë ye cɔɔl raan Bɛ̈ny de ɣɛɛr. Ku ee yïn, yïn ke ke ca bɛ̈n, ku yïn cï raan cäk kakë, Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Ku raan ëbɛ̈n aca can rou Yakoba de wëi. Ŋɛɛi naŋdu kunyde, ku mat ke nïïm bï kë ya baai, tiɛɛi ke kɔc ke Bɛ̈nydït, tiɛɛi kek Yakoba de wëi. Bï ke ya cɔɔl ya mama ku baba, Yakoba da. Ë wɛ̈ɛ̈rë, Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, arït cï nɔŋ wɔɔk Bɛ̈nydït, ku ayuk ŋɔ̈ɔ̈th kë ba luöi wɔɔk. Cïn kë yï riɛt tɔ̈ yïn thïn, na ca kuur, ca kɔ̈ɔ̈c, ca lëu. Nyaai në kë ya yök ke kërac, cï yök ke kërac, ku tääu në kë piɛth, kë be kɔckë, bï ke cɔl ye kɔc ke kööldä Yecu Kërtho. Ee yen ka kɔ̈ɔ̈c wɔɔk në ye kööl cït kënë Bɛ̈ny. An cï kɔ̈ɔ̈c lëu Nhialic, tääu në kë piɛth, tääu kë piɛth ba nyan Yecu Kërtho, nyan jɔl Aja gäi, aɣer piɔ̈u Nhialic. Acie wël ke raan Yecu Kërtho, aluɛɛl në piɔ̈ndiɛ̈ cï nyic cïn en Bɛ̈ny de ɣɛɛr. Aja gäi cath kën wɔɔk, ë tɔ̈ kën wɔɔk, ë dɔl kën wɔɔk aköl ku wɛɛr Nhialic. Cuɔ wɔɔk ber Aja gäi bɛ lɛɛr pan akïm. Amen. Cï mïth akëcken kɔ̈k Bɛ̈ny de ɣɛɛr. Yuk ke lɛɛr Nhialicda. Në ye kööl däŋ bï bɛ̈n Nhialic de wëi, kë wɔ ba ja aa neem, ku nɔŋ kë tëtëëden. Yuku tïŋ baai tënë, ku ye wa cɔl ë kɔɔkɔ, ku wɔ bï piɔ̈ɔ̈th ala yum Bɛ̈ny de ɣɛɛr. Bɛ̈ny de köc wa yïn nɛm, ë wa nuan baai tënë. Ë wa nuan acan aja tɔ̈ ye tök rït Yakoba. Ku na nɔŋ kë thiin tɔ̈ kën yen ka yï lueel ala mɛnh nyan gäi neem Bɛ̈ny. Kënë ka ca lɛn yïn, ku yïn ba dhuɔl lɛi në kööl cït kööl Yecu Kërtho. Na thiɛɛidu paan nhial. Kääc piɔ̈ndu ku la jiëŋdu. Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Në kesa ya thɛi Nhialic de kääc de piɔ̈u, ke yïn cɔlku, run ë nyan awundu, kënë wën awundu. Yïn bɛ̈n ë cï jam, ku lakë piny nɔm, ku bäkë kut bäkë cï liɛɛt ë baar. Nhialic de pan nhial ku piny, yïn cɔlku nyan awundu, kënë wën awundu. Bäkë miɔɔc yïn mɛn miööc na waic. Miɔɔc keek Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, cï kë cïn e lueel, ku moc ku tik abï ya jäl, ke ke rou ai guɔ̈p tök. Nhialic cïk röt week, bïk röt week nu. Wek keek, në ke cakë miɔɔc Nhialic pɛ̈n piɔ̈u. Miɔɔc Gäräŋ ë Mayen Bɛ̈nydït, në kë cïn e nɔm kɔn wuɔ̈ɔ̈c. Ë cï tik jäl në kë tueŋ Bɛ̈nydït. Na ber tik bɛ̈n ku ber rëër, ke cïn meth, ke ka cït kë nɔŋ ke tɔ̈ yïn Bɛ̈nydït. Nhialic de pan nhial ku piny, yïn cɔlku në ëköölë. Ku wodhie, wo ka mɛn bit ku ka mɛn cöt. Wo cï piɔ̈ɔ̈th wuɔ̈p, wo cï yic ruɔ̈p, wo cöt në yïnɔm Nhialic kɔc piɔ̈ɔ̈th. Yen miɔɔc keek yïn mɛn miɔɔc na wai. Yïn cɔlku, buku ya bɛ̈n ë paan, ke nɛŋ kë yuku yök, ke buku dɔm cin, ku bï naŋ meth. Tik ëbɛ̈n Nhialic, ë piɔ̈u miɛr, ke ca miɔɔc bï naŋ meth, në ka yen piɔ̈u rëër. Ku yen ke cöök de moc, ba ke kɔ̈ɔ̈c nïïm bïk naŋ paanden bï ya nyuɔ̈th nɔm Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u. Yen yïn cɔlku Bɛ̈nydït Nhialic, yïn mɛn miööc Nhialic yïn cɔlku, bär në paan, na thiɛɛidu ku dɔ̈ɔ̈r, ku cök buk ke tɛŋ piny, bïk ya tuur, bïk döŋ në ke ya thiɛɛi. Në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït. Amin. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ë lɛc ku nuɔɔm yïn Nhialic, cïn dɛ Nhialic Abraɣam ku Ithak jɔk. Ke wär jään de piny nɔm bɛ̈n ë kac de piɔ̈ndu ku la jɔŋdu Yakoba ram. Yïn ke kac de piɔ̈u luut na kɔɔr ku wɛ̈ɛ̈r Nhialic. Cït ka kac cï kööl yen jiël wɔ kek looi rinku yïn Nhialic. Ke ka ye londan akut tën yïn Yakoba de ram. Ku ka ca ke bï ya looi awël ajik ka bï ŋɛk piɔ̈u la yum yïn Nhialicda. Yen ye kööl yïn Melik, ke yïn cöör ku paan awundu Jɔn yïn Yakoba de ram. Ba ke määt cin yïn Yakoba de ram. Ba ke ŋɛk kënë ke piɔ̈ɔ̈th ku ke ŋɛk ku wadhia Nhialic, ba luöi keek ka wär jäŋ de piny nɔm ëbɛ̈n. Yïn cï ka juëc cït ka ka ca ke ya luöi wɔɔk Nhialic yïn wɔ piŋ röt ta wɔɔk ka cï yïn ë dör Yakoba de ram. Ku yïn wɔ piŋ röt awäl ajik. Yen ka cï piɔ̈u Nhialic ku loi ajuɛɛr cï man de piɔ̈ndun ë ye kam paan yiic. Buk piɔ̈ɔ̈th bɛ la yum ë thaa ca juiir cie man cï wɔ piɔ̈ɔ̈th la yum në ye kööl ë yïn Nhialic. Ba keek määt cin awäl ajik, ku bï ya kuan tök, ku bï ya naŋ, bï naŋ mïthken yïn Nhialic. Cïn dɛ limku naŋ yïn awäl ajik ke ke yï cɔl meth Nhialic. Ee meth yen ka limku naŋ yïn yïn du cië, ku ka cie man adë ke yïn cï nɔm määr yen awäl ajik. Wɔ ye guɔ lɛ̈th ke wɔ ye kɔc Nhialic ë piɔ̈n ë riŋ ku riɛm, ku ka cïn raan yï nyɔ̈ŋ yïn Yakoba de ram. Raan ye jai cak ku lueel ka ba nyɔ̈ŋ aliu yïn Nhialic. Yïn man ë miööc awayic, ku yïn man ë cööt awayic. Yen ka cï piɔ̈u në ka wuutkuun kë. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayum ë naŋ keek yïn Nhialic. Kë cïn awundu bɛ̈n ku cɔɔl lɔ̈ŋ yïn Yakoba de ram. Acï wɔ piɔ̈ɔ̈th ayum ku aŋäth ku ke yïn bï luui wenë keek. Ajuɛɛr ëbɛ̈n atɔ̈ në yï cin Nhialic yïn man ë rut tëŋ na kɔ̈l ku wɛ̈ɛ̈r. Yen ka cï piɔ̈u në keek, ku loi ajuɛɛr cï man de piɔ̈ndu. Ee miööc yen ka thiëëc ku yïn, yïn Nhialic, ba piɔ̈u käc në wɔ, wadhia wɔ ka man cï bɛ̈n ɣöt tënë, ku ba wɔ päl karɛckuɔ Nhialic de rɛm, ku ba ajuɛɛrdu looi cï man de piɔ̈ndu yïn Nhialic. Ee miööc Nhialic, yen ka cɔlku naŋ yïn, ba piɔ̈u käc në keek, ku ba keek miɔɔc, ku bï ya dɔl ke ke lɔ piɔ̈ɔ̈th yum. Nyan awundu acï piɔ̈u met Yakoba de rɛm në kë cïn en mɛɛn cï dhiëëth yïn Nhialic. Tik ke ya meth, yen ke yen cɔl ye tik baai. Ku na cïn tik cïn meth, Nhialic ke tik ke piɔ̈u nin wei. Yen cɔl nyan awundu nin piɔ̈u paande yïn Yakoba de rɛm. Kɔc ke paande bï ke nhiaar ë piɔ̈nde ëbɛ̈n, ku yen ye cöök de awundu Jɔn bï pathuɔ̈ude bï nhiaar ë piɔ̈nde ëbɛ̈n yïn Nhialic. Ka cï piɔ̈u Nhialic ku loi ajuɛɛr cï man de piɔ̈ndu, ka cuk ke thiëc kedhie, ayuk ke ŋɔ̈ɔ̈th ke ba ke luöi wɔɔk. Yïn ke rut tek yïn Nhialic. Ana tɔ̈ në yï piɔ̈u yïn Yecu Kërtho, ka awundu Jɔn abï dhuk ke cï piɔ̈u la yum yïn Nhialic. Ku nyan awundu abï döŋ ke cï piɔ̈u la yum yïn Yakoba de rɛm. Ku yïn buk dhuɔ̈r lɛi ë ɣönë yïn Nhialic. Ku abï ke cɔɔl awär jäŋ de piny nɔm ëbɛ̈n, ku yïn buk dhuɔ̈r lɛi ë ɣönë Nhialicda. Yen ye kääc de piɔ̈u lut tënɔŋ wɔɔk, wɔ cï ya kuandu në ka kälkë, wɔ cï ber a kuan ë ka ke piny nɔm Nhialic de rɛm. Yen ka ye wɔ yï cɔɔl awär jäŋ de piny nɔm ëbɛ̈n. Në kë ye wɔ kuandu yïn Nhialic, yïn cï wɔ cɔɔl bei rëëc yic awär ajik. Yen ka cï piɔ̈u Nhialic, ku loi ajuɛɛr cï man de piɔ̈ndu. Kɔc yï kuany cök, aca lueel ku abï ya ciër kuur ë dhiɔn, kuur cie ɣööc athɛɛr. Kuur gɛɛc cï ke röt gɛɛc në yïn, yïn Nhialic, aya ŋɔ̈ɔ̈th ke bïn keek bɛ̈ɛ̈r awär jäŋ de piny nɔm ëbɛ̈n. Yen ka cï piɔ̈u në keek, ku aŋäthku, ka nyan awundu abï wɔ lɛ̈k thok ë kaam cï mec, yïn Yakoba de rɛm. Ku ka buk piɛŋ ë kaam cï mec, yïn Nhialicda, ka cï piɔ̈u në keek. Ku aŋäthku ke ba luöi wɔɔk, bï jur cɔl abuɔɔrdït bï piɔ̈u la yum ëbɛ̈n, yïn Nhialic. Ë luɔ̈ɔ̈r cï ke wɔ loor abën kedhie, në kë ŋeŋ ke yen, ku ka mit piɔ̈ɔ̈th në kegup, aka yï ke nhiaar cï këde nɔŋ ke mïth. Yen ke cöökda, wɔ kuan ë nyan thiin ëbɛ̈n, wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum, cï këde nɔŋ mïth ke yïn Nhialic. Yen ka cï piɔ̈u Nhialic, cï mïth ke wäär yiic ke bï ya ŋïn, ku cïn mɛɛnden ŋïn. Miɔc yïn Yakoba de rɛm, ku aŋäthku ke ba luöi wɔɔk, juɛɛr ëbɛ̈n atɔ̈ në yï cin, yïn buk dhuɔ̈r lɛi, kääc de piɔ̈ndu ku la jiëŋdu rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Awädɛn tɔ̈ nhial. Awädɛn tɔ̈ nhial, rinku abuk ke ya riëëu, cɔl cieŋdu cɔl bɔ̈, ye piɔ̈ndu cɔl looi piny nɔm cït piny nhial. Ye wɔ miɔɔc në ye kööl buk ya cam. Ye wɔ puɔ̈l ë karɛckuɔ cï man ye wɔ gɔɔc karɛc luöi wɔ puɔ̈l. Duɔ̈n wɔ cɔc them, ye wɔ duɔ̈n ë kërac, cieŋ ë këdu, riɛɛr ë këdu, nuɔɔm ë këdu athɛɛr. Amin. Lɔ̈ŋ de thii ku riɛl Nhialic cɔl wɔ ril. Nhialic cɔl wɔ ril, athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku nhiëër Nhialic, man ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wɔdhie athɛɛr. Amin. Amin. Haleluya. Nhialic.